yo, yo, Ragga Spice. Oh yo. Question and answer. See mi through road, yeah. Yeah, yeah, yeah. Dɛn se, dɛn se dɛn wok. Dɛn se dɛn tif mɔni. Ɔl di prɔmis we dɛn mek, o, wan dɛn nɔ fulfil. Dɛn se dɛn go bil di brij. Di pat de flay bɔku. Ɔl di prɔmis we dɛn mek, o, wan dɛn nɔ fulfil. Dɛn se kɔrɔpshɔn go dɔn. Yo, na dɛn kɔrɔpt. Ɔl di prɔmis we dɛn mek, o, wan dɛn nɔ fulfil. Dɛn bin se yut dɛn go smayl. Luk we yut dɛn de kray. Ɔl di prɔmis we dɛn mek, o, wan dɛn nɔ fulfil. Mi afi tɛl dɛn di stori. Stori, stori. Stori, stori. We mek Salomon. Ey, dɛn nɔ de wok, na di kɔntri bɛn bɛn. Traybalizim dɔn put wi go biɛn. Dɛn nɔ de wok, dɛn de tɔk se dɛn spɛn spɛn. Tɛm go kam, wi go rɔn afta dɛn dɛn. Fɔ wi kɔntri mɔni, ɛni say we dɛn go, wan bay wan wi go fɛn dɛn. Fɔ wi kɔntri mɔni, ɛni say we dɛn go, wan bay wan wi go fɛn dɛn. Kɔntri gbana, di kɔntri i dray. Kɔntri tranga, i at fɔ smayl. Dɛn de put wi pan kray. Sierra Leone, na wi opin wi yay. Ey, dɛn se, dɛn se dɛn wok. Dɛn se dɛn tif mɔni. Ɔl di prɔmis we dɛn mek, o, wan dɛn nɔ fulfil. Dɛn se dɛn go bil di brij. Di pat de flay bɔku. Ɔl di prɔmis we dɛn mek, o, wan dɛn nɔ fulfil. Dɛn se kɔrɔpshɔn go dɔn. Yo, na dɛn kɔrɔpt. Ɔl di prɔmis we dɛn mek, o, wan dɛn nɔ fulfil. Dɛn bin se yut dɛn go smayl. Luk we yut dɛn de kray. Ɔl di prɔmis we dɛn mek, o, wan dɛn nɔ fulfil. Papi, di pipul dɛn dɔn taya wit di sistɛm. Taya wit di we dɛn de lay lay. We dɛn wan mek dɛn os ɛn dɛn mared, wit Salon mɔni dɛn de yuz bay. We dɛn wan bay dɛn spidbot ɛn dɛn, Salon mɔni dɛn de yuz bay. We wi de tɛl dɛn di trut, dɛn de vɛks. Na redio ɛn TV de dinay. Una, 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 una want dɛn mɔ fɔ di bambay. Una, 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 una want dɛn mɔ fɔ di bambay. Wi taya wit di rɔtin sistɛm. Taya wit di we dɛn de wok wi, wi dɔn taya. Taya wit dɛn bɔku lay lay. Taya wit di we dɛn de wok wi, wi dɔn taya. Wata nɔ de na di kɔntri. Wi dɔn taya. Ɛda nɔ de gi faya. Wi dɔn taya. Wi bɛlɛ dɛn ɛmti. Wi dɔn taya. Wok nɔ de na di kɔntri. Wi dɔn taya. Ey, dɛn se, dɛn se dɛn wok. Dɛn se dɛn tif mɔni. Ɔl di prɔmis we dɛn mek, o, wan dɛn nɔ fulfil. Dɛn se dɛn go bil di brij. Di pat de flay bɔku. Ɔl di prɔmis we dɛn mek, o, wan dɛn nɔ fulfil. Dɛn se kɔrɔpshɔn go dɔn. Yo, na dɛn kɔrɔpt. Ɔl di prɔmis we dɛn mek, o, wan dɛn nɔ fulfil. Dɛn bin se yut dɛn go smayl. Luk we yut dɛn de kray. Ɔl di prɔmis we dɛn mek, o, wan dɛn nɔ fulfil. Na dɛn de shut, dɛn de lut, dɛn de tek, dɛn nɔ de put. Wi jɔnalist dɛn sidɔm dɛn myut. Ragga Spice afi tɛl dɛn di trut. Aw lɔng pan dis? Aw lɔng pan dat? Aw lɔng fɔ de tif wi mɔni ɛn go? I nɔ min se bikɔs ɔf wi bɔn pan po, dat min se wi fɔ day pan po. Wan, wi ikɔnɔmi is slo. Tu, kɔntri nɔ de gro. O no, no, no. Ebola lali o. Na dɛn de gi wi di lay lay ti dɔkɔti. Pɔtɔ, pɔtɔ. Dɛn dɔn te. Dɛn dɔn pɔtɔ. Dɛn dɔn, dɛn dɔn te. Dɛn dɔn pɔtɔ. Ɛni say we dɛn go. Dɛn dɔn pɔtɔ. Wi tranga na di kɔntri. Dɛn dɔn pɔtɔ. Wi bɛlɛ dɛn ɛmti. Dɛn dɔn pɔtɔ. Wok nɔ de na di kɔntri. Dɛn dɔn pɔtɔ. Aw wi go sɔvayv? Dɛn dɔn pɔtɔ. Dɛn se, dɛn se dɛn wok. Dɛn se dɛn tif mɔni. Ɔl di prɔmis we dɛn mek, o, wan dɛn nɔ fulfil. Dɛn se dɛn go bil di brij. Di pat de flay bɔku. Ɔl di prɔmis we dɛn mek, o, wan dɛn nɔ fulfil. Dɛn se kɔrɔpshɔn go dɔn. Yo, na dɛn kɔrɔpt. Ɔl di prɔmis we dɛn mek, o, wan dɛn nɔ fulfil. Dɛn bin se yut dɛn go smayl. Luk we yut dɛn de kray. Ɔl di prɔmis we dɛn mek, o, wan dɛn nɔ fulfil. Put am pan dɛn, put am pan dɛn, put am pan dɛn, put am, put am. Ɛni say wi gɛt ol, wi de put am. Ɛni say wi gɛt ol, wi de put am. Na fɔ wi de put am. Na fɔ wi de put am. Woi! Dɛn se di wɔd we a tɔk, pa dɔn vɛks, di mami dɔn tɛns. Dɛn se mɔni nɔ de na di bank, dɛn dɔn tek te naw, dɛn dɔn mek fɛns. Na di ɔdit ripɔt mek wi no se di wayt pepa na ol nɔnsɛns. Dɛn se na di pa de rul, bɔku man se na di mami. Dɛn se na di pa de rul, bɔku man se na di mami. We mi tɛl dɛn di trut, ragga man dɛn se mi a ay. We mi tɛl dɛn di tru, Rɔga man, dɛn se mi ay. A so dɛn de go tɛl di Pope na Rome se wi de sɔfa. Mama Salome kray. Wi de sɔfa. Ɛni say we yu go, wi de sɔfa. No jɔstis fɔ di po. Wi de sɔfa. Yu de mek fɔ yu pati. Wi de sɔfa. Yu nɔ de mek fɔ yu kɔntri. Wi de sɔfa. Lɛ dɛn go, lɛ dɛn go. Wi de sɔfa. Wi dɔn taya fɔ yu, so wi de sɔfa. Akushe ɛn una adu o. Wi ya dɔn kam bak tide fɔ kam tɔk bɔt tins we de apin na wi yon swit ya Salon, na wi yon. Wo, lɛ wi lɛf fɔ du dɛn bad tins dɛn. Wi de fil am o, Salon, na wi yon. Wo, wi ya da. Ɛn if wi ɔt yu, wi sɔri. Wi nɔ min bad o, wi jɔs want to mek wi at go bifo. If wi ɔt yu, wi sɔri. Wi nɔ min bad o, wi jɔs want to mek wi at go bifo. Fambul, kushɛ egen insay dis big yunivasiti we wi ɔl sidɔm ɛn disayd fɔ kɔl Wi Yad. Wɛl, a de tɛl yu se dis na yunivasiti bikɔs yu gɛt plɛnti studɛnt dɛn we de kam ɛn tek lɛkchɔ fɔ go tich dɛn yon smɔl pikin dɛn na dɛn yon smɔl smɔl skul dɛn. Bikɔs ɔf da wan de, di yunivasiti bin lɔk, bɔt i dɔn opin bak. Wɛl, as di yunivasiti dɔn opin, yu de fɛn ɔt se wi gɛt siriɔs lɛkchɔ rayt naw, lɛkchɔ na di yunivasiti fɔ wi studɛnt dɛn. So dɛn nɔ de ebul fɔ fil di ɛgzam we wi gɛt fɔ sɛt fɔ dɛn. Fambul, tide, yu si wetin wi put ɔntɔp ɔf di tɔk tɔk we wi de kam sidɔm pan insay di os tide. Bɔt mi nɔ gridi. A ɔlwez de tɛl yu se, we a it smɔl, a mɔs lɛf smɔl fɔ mi brɔda. I shɔk yu? Na mi aks. Mohamed Bangura na di lida ɔf APC pati, ɛn sɛf na di riprizɛntativ fɔ di APC na di ECOWAS palimɛnt rayt naw as wi de tɔk so. Ɛn as ɔl dis de bi, Alpha Khan dɔn sɛn strɔng mɛsej to di APC pati. Se we yu de insay palimɛnt, yu go dimand, bɔt we yu de awt ɔf di palimɛnt, i min se yu go shawt, ɛn dat na nɔys pɔlyushɔn. Ɛn if yu kɔz nɔys awtsay, dɛn go arɛst yu. Dis jɔs dɔn riafam di pɔlisi fɔ arɛst wɛnɛva yu tɔk tins we de at yu. Dɛn go kɔnsida fɔ bi nɔys pɔlyushɔn. Wi sem we so go yɛri aw i talɛk fɔ pipul dɛn na Kenema as di yabas ɛn ɔda tins dɛn na di makit dɔn de go ɔp, ɔp, ɔp ɛn ɔp. Ɛn sɛf, aw transpɔteshɔn talɛk fɔ pipul dɛn we de kɔmɔt frɔm Makeni fɔ go difrɛn pat dɛn na di kɔntri. Ɔl ɔf dis de fɔ insay di program tide. Mi nem na Sembe Pierre, di Freedom Fighter. Bai Bure Kablai frɔm di nɔt wit di shapɛst kɔtlas. As yu de jɔyn wi, nɔ fɔgɛt fɔ hit di layk bɔtin fɔ wi fambul dɛn. As wi ɔlwez de tɛl yu, wi want, as yu de kam insay di famili os, yu sidɔm, yu rilaks fɔ lisin to di gud mɛsej we wi de kam put bifo di tebul fɔ mek wi ɔl diskɔs. Klik di layk bɔtin fɔ wi. Wi nɔ kin lɛk fɔ de rimaynd una. Wɛl, wi kin no se sɔm ɔf yu de ɛnjɔy di program dat yu de fɔgɛt fɔ du am. Na in mek wi de tɛl yu se du am naw we wi nɔ bigin tɔk yet, bikɔs as wi bigin tɔk jisnɔ, yu de ovalap ɛn ɛnjɔy di diskɔshɔn. Wɛl, wi de kam go kwik wan insay di difrɛn tins dɛn we wi dɔn ɔlrɛdi to layn fɔ yu insay di program tide. Ɛn ɔf kɔs, wi go stat wit di AYV, as dɛn bin du wan shɔt sɔntin na Kenema, usay dɛn tɔk to pipul dɛn we bin de tɔk bɔt wetin dɛn tink bɔt di makit prays rayt naw, ɛspɛshali wit yabas, we in ɛn di pɛtrol prays dɔn de gɛt kɔmpitishɔn. So bikɔs na yabas ɛn pɛtrol prays de tray fɔ bɔbɔ dɛnsɛf, wi go bring di tu ishu dɛn to yu tide. Bɔt fɔs, lɛ wi go na Kenema ɛn lisin aw di pipul dɛn talɛk. Yɛstade, wi pul wan fɔ una se, we yu go na makit, yu jɔs de ala, "Tɔk ɛn du!" Dɛn gi yu diskawnt. Fri. So naw lɛ wi go ɛn si if i de wok na Kenema. Insay Prɛsidɛnt Bio in big fayn manifɛsto, fid di neshɔn na wan pan di tin dɛn we mek pipul dɛn vot am in fɔ di sɛkɔn tɛm, wit di op se i go kam ɛn ridyus di prays ɔf tin dɛn na makit. Afta di ilɛkshɔn, pipul dɛn de tɔk bɔt di kayn bad we tin dɛn jɔs de go ɔp. Ɛn sɛf di makit uman dɛn biliv se fid di neshɔn na wan pan di tin dɛn we di prɛsidɛnt fɔ put an ɔnda tranga tranga wan. Na kanda a de sɛl. Fɔs tɛm wi bin de bay am riznebul, bɔt we wi mek naw, dɛn se dɔla dɔn go ɔp. So i dia. Fɔs tɛm a bin de sɛl 10,000, naw a de sɛl 15,000. Di fish in prays rayt naw, i nɔ izi fɔ wi. Fish we wi bin de put 10,000, 20,000, naw na 50,000. Ɛn wi tɔk se mek dɛn put di prays dɔŋ, dɛn se fish nɔ gɛt kɔntrol prays. We i shɔtin, in prays de go ɔp. We i bɔku, in prays kam dɔŋ. So di we dɛn de gi wi di fish in prays, i difikɔlt fɔ wi fɔ sɛl am. Ɛn rayt naw, if wi nɔ le di fish 50,000, di mɔni nɔ de kɔmɔt. Fish we a bin de bay 200, a de bay am 400, 450. Dɛn a de pe transpɔt, a de kam. A de pe fɔ mi bia dɛn 500, a de pe fɔ mi dɛn 270 bifo a de rich Kenema. We a de kam, i dɔn kɔst mi dɛn 450, 500, na a de sɛl, na a de pul prɔfit, na a de yuz pe mi pikin dɛn. I nɔ izi. Ɛn sɛf, as yabas dɔn lɔs na di kɔntri, di wan dɛn we de bring am, di wan dɛn we de sɛl am, ɛn di wan dɛn sɛf we de it am, rɔb mɔt pan di tɔp. Mi na yabas mi de sɛl, ɛn di we aw wi de sɛl rayt naw, wi bin de sɛl trade chip, bɔt naw ɔltin dɔn go ɔp. Di dɔla dɔn esa ɔp. Wi bin de bay yabas bag 150. Naw if yu nɔ gɛt 1,300,000, yu nɔ de ebul gɛt yabas. 1,100,000, 1,150,000. A kam bay bay. Bɔt lɛk di kɔst ɔf yabas i vɛri ay bikɔs lɛk trade wi bin de bay am frɔm 2 lions, 5 lions, bɔt naw yabas na frɔm 5 to 10 lions. Mi na a sɔplaya, dɛn a de sɛl. Dis ia, di yabas kɔntri we wi mit ɔp, i ad. Wi dɔn sɛl wan bag yabas tide 500, smɔl bag o, bikɔs big bag naw wi nɔ no bɔt am bikɔs wi nɔ de ebul gɛt am. Big bag na Guinea i de kɔmɔt, ɛn fɔ naw wi nɔ de ebul go Guinea bikɔs ɔf di ret ɛn di kɔst we de ɔnda we wi bay am de fɔ kam sɛl am, wi nɔ go ebul sɛl. Do nɔto ɔlman de it yabas, bɔt di wan dɛn we de it am gat ɛn de pre se di prays go kam dɔŋ ɛn sev ɔda yam yam dɛn. Marian Saleh Ansumana, AYV News, Kenema, Eastern Sierra Leone. Wɛl, Fambul, Kenema na wan pan di ples we dis prɛzɛnt gɔvmɛnt bin de nak chɛst se na dɛn strɔngol. Bɔt, And of course, yes. As tin de go ɔn rayt naw, di vidio de ple, a de tɔk to mi brɔda se most ɔf dɛn waya we de tɔk so, na dɛn bin de dans, na dɛn bin de kɔs ɛn shawt fɔ Caretaker. Bɔt way una fɔ politicize dis tin? Dis na global. Na global. Na Russia? Na global. Tin we apin na di wan we wɔl. Na Ukraine? Global, global. I apin na di wan we wɔl. Na global. Mi pipul dɛn, wɛl, a nɔ no if dis na gud Inglish, bɔt a jɔs want se, yu tink yu du mi, yu du yusɛf. Wi ple sɔm vidio dɛn yɛstade we yɔŋ yɔŋ titi dɛn, ɔ a kin se ledi dɛn, we dɛn de dans se di sɔfanɛs, SLPP o, APC o, na wi ɔl de sɔfa. Ɛni pati we yu de, na wi ɔl de sɔfa. Na lay. Lɛ si dis post we intrɛst mi so mɔch. Dis wan frɔm wan ledi we dɛn kɔl Geneva Baby. Interesting woman. I se, "In my city, USK, United States of Kenema. Kenema. Onion is just 3 leone, 4 leone, 5 leone, 10 leone, and 20 leone for five onion. We have low price for us, including, that is me." I put am bracket, me. "The adopt ones and high price for the rich ones. Please come to my city and buy onions. United States of Kenema." Kenema. Dat na anɔda raytɔp we kɔmɔt insay Kenema City. Usay i kɔmɔt? United States of Kenema. Kenema. Wɛl, mi pipul dɛn, wi bin de tɛl una se wɛn tin gɛt fɔ kam pan kam, lɛk aw i dɔn kam pan kam so, nɔto wan pɔsin de sɔfa am. Wi bin dɔn de wɔn una, bɔt una nɔ lisin. Naw, una de si am wit una yay fɔ di sɛkɔn tɛm. Wɛl, kɔrɔ, kɔrɔ. Wi bin dɔn sidɔm a tɛl una se if una mistek vot in Caretaker Bio fɔ di sɛkɔn tɛm egen na Mama Salon, most ɔf una de go insay una rum dɛn fɔ go aks unasɛf se, way a du dis? Bikɔs una nɔ gɛt maynd fɔ tɔk am awtsay. Bɔt dis na in de go ɔn rayt naw na di kɔntri. Yu no wan tin, yu kin disiv yusɛf at times. Ebo, aw egen? Di wan dɛn we ɔnɛstli vot fɔ Maada Bio nɔ go ɛva kam awt ɛn kray. Ɛn lɛ mi se, dɛn nɔ go ivin go insay ɛn kray. Way a de se so? Tɛl mi. Bikɔs na dɛn vot. Oke, na wan tin bɔt wetin wi de si de apin. Wɛda tin tranga, tin nɔ tranga. In fakt, dɛn gɛt wan wɔl, na in mek a tɛl yu dis, na global. Na ɔlsay na di wɔl, na de de apin. I de ɔlsay na di wɔl, na global. Na Ukraine ɔ Russia, na COVID. Na so nɔmɔ i de apin, na global. So natin nɔ de. Dɛn nɔ yɛri wan wɔd, ɛnitin yu tɛl dɛn na global. Wɛl, fambul dɛm, di global dɔn ol wi, lɛk aw i dɔn ol wi so rayt naw. Dis wi kɔl am bon na trot. Dis na jɔs di yabas wi de tɔk bɔt na ya. Ɔda tins dɛn de na di makit we mi ɛn yu we nɔ gɛt da ɔpa an nɔ de ebul fɔ bay dɛm rayt naw. Dat dɔn tɛl yu se wi nɔ de ebul fɔ it gud fud bikɔs wi nɔ gɛt di ɔpa an. Ɛn yu yɛri wetin wan pan di makit uman dɛn tɛl yu. Guinea, we di prɛsidɛnt, we na Mamadi Doumbouya, jɔs lɔk yɛstade se wetin dɛn gɛt na Guinea fɔ ste na Guinea, nɔ fɔ jomp na Salon. Naw wi dɔn bigin yɛri wan pan di makit uman dɛn se di big bag yabas naw na sɔlt insay plasas na Salon. Minin, fɔ si am sɛf, i nɔ izi. Wɛl, if a se i nɔ izi, mebi we yu fɛn am go si am. Dɛn se dɛn nɔ de ivin si am. We mek di smɔl bag we dɛn gɛt chans fɔ si dɔn sɛl, as i de tɛl wi di momɛnt we i du dis vidio, i dɔn sɛl 500,000. So aw di yabas nɔ go bi 20,000 fɔ singul yabas? Nɔto 500,000 ɔ 500 lions? Nɔ, mi, a dɔn lɛf in na di lions, mi, a stil na di tawzin bikɔs mi, a nɔ ivin ɔndastand dis mistake de. Una chenj mɔni of the same value. So mi, a stil ste na mi lions. Oke. 500,000 fɔ a smɔl bag yabas. Ɛhɛn, 500,000. Dɛn peti lele wan dɛn na dɛn de insay de. Na fɔ wi di adɔp wan dɛn. From the United States of Kenema, ɛvritin is oke. Yu no, as wi de tɔk bɔt di yabas ɛn di we aw tins de na di makit, yu no, fish dɔn dia, ɛvritin dɔn dia na di makit. Bɔt interestingly, nɔto dat de nɔmɔ. Di fyuɛl prays wi bigin tɔk bɔt yɛstade, insɛf dɔn go ɔp, bum. So we di fyuɛl prays dɔn go ɔp, di transpɔteshɔn dɔn go ɔp, bum. Wi bin tɛl una yɛstade se Makeni de kam bigin pe ɔlmos 100,000, ɛ? Yɛ. So, na di prays naw. Wet, Kongosa. Wi de si sɔntin we de apin na Makeni. In fakt, di drayva ɛn di pasenja dɛn naw, dɛn de agyu, dɛn de nigoshiet on the price. So lɛ wi stat dis wan. In fakt, dis wan, dɛn bigin rikɔd am, se lɛ dɛn stɔp, lɛ dɛn nɔ rikɔd am bikɔs dɛn bin dɔn rich wan pɔynt. So lɛ wi go ɛn wach dis vidio kwik. Wi kam bak jɔs naw. Dis wan na frɔm Makeni, ɛn na wi yon ripɔta we na Edna, na in du dis wan fɔ wi. Lɛ wi wach am kwikli. Na di prays naw? Di prays na 100,000. Fɔ wan. So dis mɔnin, na dis mɔnin. Mama, lɛf am so, bɔt na nɔ, nɔ, nɔ prɔblɛm, bɔt abeg. Di fyuɛl na 25,000 yu bay di lita. Wetin una tɛl wi na tɔŋ bifo wi de kam? Nɔ, di ba. Abeg, nɔ. Usay yu de rɔn? A de rɔn Transervice. Naw dat di fyuɛl dɔn go ɔp, ɔmɔs una de tek? Bifo, di say wi de tek, usay wi bin de go 3,000, rayt naw na 4,000. Usay wi bin de go 5,000, rayt naw na 7,000, 8,000. Una de gɛt pasenja dɛn? Yɛs, at tayms dɛn kin rispɔnd to wi, so dɛn kin ɔndastand. We di wan we nɔ de ɔndastand? Wi de sɛnsitayz dɛn, lɛ dɛn ɔndastand. Ɔrayt, so wetin na yu mɛsej? Mi mɛsej? Mi mɛsej, a nɔ gɛt prɔblɛm ɔn dat. Bikɔs a nɔ de go na steshɔn, a go bay fyuɛl 20,000 ɔ 23,000. Na 25 di prays. So we a want rɔn fɔ lɛ a sɔsten mi layf wit mi famili, a de go bay. Se nɔmɔ, mi na pas. Usay yu de go? A de go tɔŋ. Ɔmɔs dɛn se fɔ pe? 85,000. Na so yu blam pe? Wɛl, at tayms, if a tek prayvet, a nɔ kin pe so. Bɔt fɔ naw, mi sista, i nɔ izi fɔ mi. Na da mɔni yu kam wit tide fɔ pe? Ɛgzaktli. Wetin a de go it tide, a nɔ de gɛt. Yɛs, ma'am. So wetin na yu mɛsej to pipul we de lisin? Wi de beg papa gɔvmɛnt dɛn, duya lɛ dɛn ɛp. If dis fyuɛl nɔ kam dɔŋ, wi dɔn dispas. Makeni to Freetown. So ɔmɔs una de tek naw? So naw, rayt naw, wi de tek 95,000. Na so una kin tek trade? Nɔ, trade na 90,000. So why di 95? Bikɔs ɔf di fiul. Naw di fiul dɔn go 25,000 per litre. Aw wi go ebul survive dat 25,000 de? So yu de gɛt bɔku pasenja dɛn? Nɔ, rayt naw pasenja dɛn nɔ de. Pipul dɛn nɔ de travul. Why? Yu si, bikɔs ɔf di transpɔteshɔn, di fiul dɔn go ɔp. Oke. Pipul dɛn nɔ de travul egen. Yu si, aw pipul dɛn go travul we mɔni nɔ de? Fiul dɔn go ɔp. So wetin na yu mɛsej to Papa gɔvmɛnt? Gɔvmɛnt, yɛ, lɛ dɛn bring di prays dɔŋ fɔ wi bak, lɛ di kɔntri bi nɔmal fɔ wi. Ɛn dat nɔmɔ wi de plid, yɛ, lɛ di fiul kam dɔŋ. Lɛ di Yu nem? Usay yu de go, ma? Ɔmɔs dɛn se fɔ pe? Dɛn se 50. Na so yu bin de pe? Na so yu bin de pe? Na di mɔni yu kam wit dis mɔnin fɔ lɛ yu pe? So aw yu fil? So aw yu fil naw we di transpɔt dɔn go ɔp? Mi na drayva na dis pak. Wi de travul, bɔt dis Poloku, dis yabas biznɛs we de go ɔp fɔ pipul, wi gɛt so na dis kɔntri. Di transpɔt bag dɔn go 100,000. Aw wi go du? Ɔl lɛk wi gɛt pikin dɛn survive wit dɛn. So ɔltin de. So mi, a si nɔmɔ fɔ kɔp na dis kɔntri. Wi de tray fɔ mek sɔntin go fayn na dis kɔntri. Na in a gɛt fɔ se. Yɛs. Ɛn wi de na dis strit, wi de ɔsul ɔp ɛn dɔŋ. Yɛs. Wi de na dis strit, wi de ɔsul ɔp ɛn dɔŋ. Mi na batman, mi na batman, sɔri. Mi na batman, a de bat ya fɔ gɛt mi deli livin. Bɔt rayt naw, i nɔ izi. Rayt naw, pɛtrol dɔn go to 25,000. Aw dɛn go ɛkspɛkt fɔ dɛn go ebul de liv, man dɛn? Natin, wok nɔ de. Dɛn de na strit onli, jɔs de kɔntinyu de smok, push smɔl, brɔda dɛn ɔl rayt naw, dɛn dɔn bigin de kres. Rayt naw, wi nɔ rili api wetin de go ɔn. So dis ɔl dɔn de mɔni, if yu rayt naw, dɛn dɔn res fiul to 25,000. Aw dɛn go ɛkspɛkt se di lis wan go? So we una de bat na dis pak, una de gɛt bɔku pasenja dɛn? Nɔ, wi nɔ ebul gɛt bɔku pasenja dɛn bikɔs rayt naw, tin dɔn te, nɔto ɔlman de travul. Yu si, ɛ? So rayt naw, nɔto ɔlman de travul. Ɔlman de rilaks. Bɔt wi nɔ gɛt biznɛs fɔ de go fɔ go biznɛs. Wi kin de tek am se di mɔni bɔku, ɛkspɛndishɔ, transpɔt biznɛs na 100,000 fɔ go pa taksi. So what about dɛn three-seater dɛn? Na dɛn 80 to 90,000. So dat de ɔl i nɔ luk fia. If di fiul go dɔŋ to 70 to 80,000 sɛf, man go ebul go. Well, fambul, dat na di views of the drivers. Na Edna Amizeba. Views of the drivers, the riders, passengers dɛn we a kam gɛt na Makeni pakin grɔn. Di wan dɛn we de travul frɔm Makeni to Freetown, Makeni to Nonsa, Makeni to Kono, ɛn aw dɛnsɛf fil bɔt di kayn ɔf we we di fiul dɔn go ɔp ɛn di transpɔteshɔn. Mi na Edna Amizeba de ripɔt frɔm Makeni. Ɔrayt. Tolongbo nɔ de sidɔm ya. Transpɔt dia. Tolongbo nɔ de sidɔm ya. Yabas tu dia. A se Tolongbo nɔ de sidɔm ya. Dɛn tu gɛt fek prays dɛn. Tolongbo nɔ de sidɔm ya. So flay nyuz dɛn. Mada go sidɔm ya. Ɔltin dɔn swit o. Pa Opa go sidɔm ya. Yabas dɔn chip o. Pa Opa go rul Salon. Ɛvritin oke. For another 20 years. For development. Mi laf, i de swit mi. Wɛl, sɔntɛm dɛn de, Salon man, Salon uman, if yu nɔ si yu, yu pred rɛd ɛn wayt lapa, yu put jege ɔntɔp, yu bigin de mek am so, we yu tɔk, i nɔ de ɛva tek yu siriɔs. I nɔ de ivin biliv yu. Lɔng tɛm ago, mi ɛn mi brɔda dɔn sidɔm ya. Wɛl, i dɔn te we dɛn de kɔs wi se wi aydul, wi nɔ gɛt wok fɔ du. Wɛl, naw wi aydul ɛn dɛn de fil di pen. Dat wan, it jɔs na granpa de grap nɔmɔ. A go opin frij. It kol rɛs. It. Put am na maykrowef. Kol rɛs. I nɔ bad. Kol rɛs gɛt lɛvul. Yu no, na dis wi bin de tɛl wi famili mɛmba dɛn. Tranganɛs de bay lɛvul. Sɔfanɛs de bay lɛvul. On a more serious note, a lɛk, a nɔ no aw sɔm man sɔfa, i nɔ de sɔfa rich yu egen. We de yanda rayt naw de sɔfa dis kayn sɔfa we pipul de analayz so. Nɔto wi tɔk o, wi de ple yu vidios. Pipul de rɔn kɔmɛntri ɔn wetin dɛn de go tru na di kɔntri rayt naw. Bɔt wi de advays una, una bin fil se una de du wi. Wi bin de advays una, una fil se na wi una de mek stubbornness to. Dis dɔn rich a peak naw. Yu we na APC o, SLPP o, PMDC o, i de exist igen sɛf? Si fɔ si, dɛn de exist igen? Nɔ, na C4C a de tray fɔ tɔk bɔt so. We NGC? Dɛn de? Bikɔs a nɔ wan mistek kɔl dɛn. NGC. Dɛn de? Di mɔ dɛn go flag na yu tɔk. A glad fɔ de wit di gɔvmɛnt. Yu no, wi dɔn de tɛl una, wi dɔn de advays una. Wɛl, dɛn se wɔd, mebi yu de yɛri am frɔm ɔda pɔsin, bɔt tin we yu de si na wit yu yay kokoko wan. Dis yu dɔn si am, yu dɔn risiv am wit yu an. Dis na in de go ɔn rayt naw. Wi bin dɔn de tɛl una, una tek tɛm, una dis, bɔt sɔm ɔf una na dans sik una bin gɛt. Jɔs de dans lɛk una nɔ no wetin una de pan. Tide, di praysis ɔf tin fɔ put na bɛlɛ ɛn da wata we wi kɔl fyuɛl, we de mek yu go frɔm wan tɔŋ to di ɔda, na di pozishɔn dis we dɛn de tide. Tɛl mi udat de fil dis pen. Tɛl mi udat de fil dis sɔfanɛs. Ɛniaw yu luk am, da man we de na dayaspora we de sɛn, yɛs, yu go se trade if i de sɛn $50, naw i de inkris am to $100. Bɔt da sɔfanɛs de, i nɔ de tɔch am rich yu we mek big ful jɔs fɔ nem. Wi we wi vot trade fɔ pa-opa gɔvmɛnt, se wi want divɛlɔpmɛnt. Nɔ izi, a no. Wi na bɔbɔ pen. Pas bɔbɔ pen sɛf. Dɛn prɔmis wi fɔ fid wi, bɔt naw tins dɛn jɔs de skayrocket. I nɔ izi, a no. Fɔ vot fɔ pa-opa. We dɛn want fɔ mek wi vot, dɛn dɔn pas ɛn prɔmis se we dɛn win, tin go swit. Wi dɔn si am o. Wi de liv naw lɛk bɔbɔ pen. Tin fɔ it sɛf dɛn de gi wi. We wi go na makit, wi nɔ ebul bay. We wi tɔk, dɛn gi wi bad tɔk. Se dɛn de kam fid wi. Ɔltin dɔn de ya. We wi tɔk bɔt, dɛn se Russia, Ukraine. Yu no, fambul dɛm, dis we wi de tɔk so, wi gɛt sɔm ɔf wi brɔdas ɛn wi sistas dɛm we de dayaspora bak, we big ful. Lɛk afbak. Biliv o, dɛn de kɔmpia bak. Yu no ɔmɔs fɔ fyuɛl na so so kɔntri we yu de? If yu de Germany, yu no ɔmɔs fɔ fyuɛl fɔ lita na Germany? If na France, yu no ɔmɔs fɔ fyuɛl? Yu no, fɔ tɔk sɔmtin ɛn fɔ ɔndastand sɔmtin na tu difrɛn tin. Na sɔm ɔf dis pipul de misyuz ɛn mislid pipul na da kɔntri de. Big ful, big ful wan dɛn sidɔm, dɛn de ɛnjɔy dɛn kɔmfɔt dɛm. Dɛn de ɛnjɔy ɔl di facilities dɛm we nem dɛn mɔtalman na dɛn kɔntri dɛn ya. Bɔt bikɔs ɔf pɔlitiks, dɛn de ya de ful una, una bak de dans. Naw, na una de fil di pen. So, bɛbɛ, mi we kam to dis praysis, dis, dat, a nɔ gɛt mɔch fɔ tɔk o. A jɔs de fil am fɔ pipul we vot fɔ dɛn rayt, we de fes dis kayn sɔfanɛs rayt naw. Dɛn nɔ dizav am. Bɔt aw fɔ du? Di swɛ wan dɛm dɔn mek una ɔl de sɔfa di sem sɔfanɛs naw. Di fyu wan dɛm we vot fɔ Kiatika Bio. Plɔs naw, Kɔnɛ, oke, Kɔnɛ i gɛt swɛ pas ɔlman sɛf we a sabi na layf. Kɔnɛ i gɛt swɛ pas ɔlman we a sabi. In yon swɛ, korokoro wan. I disple am. Kɔnɛ i gɛt swɛ o. I rest mi kes, mi brɔda. Wi we vot fɔ pa-opa, se wi want divɛlɔpmɛnt. Lɛk Victor Foh in kot. Na so wi de kin bi. Victor Foh ɛn dis in brɔda. Alpha Khan. Nɔto dis Alpha Khan. Kutubu. Dɛn gɛt dɛn kot dɛm. Nɔ, Victor Foh in kot nɔ wɔs lɛk Kutubu in kot. Victor Foh na African Chinese rat. We Kutubu? Na African American rat. Oh, God. Oke. So lɛ wi lisin to dis. Sins wi tɔk bɔt Victor Foh, lɛ wi lisin wetin i tɔk na palimɛnt tide. Wi de kam bak jɔs naw. Bikɔs wi de kam rivyu tin dɛm we dɛn pipul dɛm tɔk na palimɛnt, ɛn dɛn wi si aw bɛst wi kin ebul fɔ put wi yon wan, tu wɔd dɛm insay it. Wi de kam bak jɔs naw. Very much. What does this mean for Sierra Leone and national cohesion and democracy? I believe we are going forward, moving ahead. We have peace, we have development, we have everything. We are to go together and to go forward. Keep pressing. I'm happy. Di pati we bin de trade nɔ de na palimɛnt tide. Di mɛmba dɛn absent. Wetin na yu mɛsej to dɛm? I think it's a big mistake on their part. If they look at the Sierra Leone Constitution 1991, they look at the parliamentary procedure, you know, the little booklet that covers them. They look at the electoral laws, they look at the Local Government Act, and then finally their own constitution. It's a mistake that they are not in parliament, because they will be better off to represent their people and to talk to them in parliament rather than being outside. And I feel very soon good reasoning will prevail, and the people in my erstwhile party, the APC, will be part and parcel of the development process of this country. This is the only country we have on Mother Earth, so we should all work together. As a senior statesman, will you want to lead any plan for, you know, reconciliation or peace talk between the government and the APC? The plan I have is by way of advice. We should be law-abiding. Whoever wants development and whoever wants peace, whoever wants comfort for himself must obey the laws of the land. If they only obey the laws of the land, they should not be outside. They should be here. Look at the laws of the land. Respect the three arms of government, the executive, the legislature, and the judiciary, followed by perhaps a fourth, the press. If you observe the three arms of government, you respect them, you should not be outside. You should be part of the laws of the land of the country. But if you say you are going to rebel against the laws of the country, I don't think you mean to be a government in waiting. And any opposition party anywhere is an alternative government, government in waiting. So let my people, my friends and brothers in the APC, where I was as Secretary General for two consecutive terms. I was Secretary General when we won the election in 2007. I was Secretary General of the APC when we won again in 2012. If the SLPP had decided to boycott, where would we have gone? I think the country would have become ungovernable. And if they go on saying that they will make this country ungovernable, then are they saying they are not Sierra Leoneans? So let them rethink and be part of the development process. Finally, sir, yu bin kampen wit Prɛsidɛnt Bio, i dɔn win. Yes. Wat advays yu gɛt fɔ de provayd ɔ sɔpɔt yu gɛt fɔ de provayd to am as president of this country? I will continue to give advice from behind. And President Bio is a good listener. He talks very little, but he listens. I'll continue to engage him and to talk to him, to give him advice. But I believe he's on the right track. Wɛl, famili mɛmba dɛn, dat na Victor Bockarie Foh. Wɛl, dis na sɔmbɔdi we bin dɔn sav ɔnda di APC as the second gentleman of the country afta Sam Sumana bin grap na da sit de. Yu yɛri wetin Victor Bockarie Foh kam ɛn tɛl yu na dis shɔt intavyu we dɛn grant am. Dis, wi bin dɔn de tɛl una se sɔm ɔf dɛn pɔlitishan dɛn ya, mi, Bai Bureh, de kɔl dɛn enemies of the state. Na so a bin nem Victor Bockarie Foh, as well as Alpha Khan and others. Wɛn yu lisin to dis shɔt intavyu, yu de rili no se Bockarie Foh, we na Afro bɔy, big kot, na wan pan di pipul dɛn we nɔ gɛt dis kɔntri at at, Wɛl, a kin se na wan pan di pipul dɛn we nɔ de sɔri fɔ di pipul ɔf Salon, wetin dɛn de go tru. Yu yɛri wetin i de tɔk bɔt divɛlɔpmɛnt, i se dɛn de si divɛlɔpmɛnt, ɛvritin de. Ɛn wɛn i yuz da wɔd se ɛvritin de, minin natin nɔ de we pipul dɛn de sɔfa fɔ na di kɔntri. Victor Bocarifoh no wetin pipul dɛn de go tru rayt naw, bɔt i de tɔk ɔl ɔf dɛn tɔk ya bikɔs in yon pɔt de bɔyl ɛvri de. Dis na di lɛvul ɔf sɛlfishnɛs we dɛn mɔtalman ya we kɔl dɛnsɛf pɔlitishan de du to wi we kin dans ɛn kɔs fɔ dɛn. Wɛn yu si wetin di Victor Bocarifoh, di Alpha Khan ɛn ɔdas de du, dɛn de du tins dɛn we de na dɛn yon fevɔ fɔ sikyɔ dɛn prɔpatis dɛn ɛn fɔ mek dɛn kɔntinyu fɔ de it Salon kɔpɔ frili. A tɛl yu yɛstade se sɔm ɔf dɛn pɔlitishan dɛn ya, a bin de drɔ ɛgzampul to dis chiaman fɔ SLPP, ɛp mi. Prince Adin. Prince Adin, tɛnk yu. A tɛl una se sɔm ɔf dɛn pipul dɛn ya, dɛn nɔ ebul mek am egen na layf witawt pɔlitiks. Witawt pɔlitiks, ivin di ɛdyukeshɔn we dɛn de go ɛn mek nɔys fɔ ye Dominion ye, baypas pepa dɛn we dɛn kin gɛt, we wi nɔ kin no aw dɛn ivin sit ɛgzam fɔ mek dɛn pas dɛn pepa dɛn de. Wi kin jɔs sidɔm ya, wi yɛri se soso pɔsin gɛt masta, soso pɔsin gɛt dis, soso pɔsin gɛt dat. Witawt pɔlitiks, dɛn nɔ de ebul ɛnta na no ɔfis fɔ mek dɛn ebul gɛt gud jɔb we dɛn de ebul jɔb. Wan, dɛn gɛt fɔ chɛk fɔs ɔmɔs na di mɔni we da jɔb de pe dɛn. Sɛkɔndli, dɛn chɛk ɔmɔs fri mɔni we dɛn nɔ de wok fɔ, we na Salon taxpayers mɔni we dɛn pipul ya de it. Dat de mek dɛn nɔ de ebul gɛt ɛni gud jɔb egen. Na in mek yu fɛn awt se most ɔf dɛn, we dɛn sak dɛn frɔm pɔlitiks, dɛn kin jɔs go sidɔm ɛn kɔntinyu fɔ it di mɔni we dɛn dɔn tif ɛn kɔntinyu fɔ dyup ɔda pipul dɛn we no dɛn insay pɔlitiks. Victor Bocarifoh dɔn tɛl yu se ɛvritin de na di kɔntri. Bɔku bɔku wan, minin nɔbɔdi nɔ de sɔfa na di kɔntri. Wɛl, yu we de lisin, yu we bin fil se dis na wan pan di pɔlitishan dɛn we yu de admaya, ɔ yu we bin de fil se dis na yu mɛntɔ in pɔlitiks, yu fil se na soba-mayndɛd pɔsin dis, ɔ yu fil se na siriɔs pɔsin dis, ɔ yu fil se na sɔmbɔdi dis we lɛk di kɔntri, ɔ yu fil se dis na pɔsin we gɛt Salon at at. A ɔlwez de tɛl una dis wɔd we dɛn kin se, a jomp into pɔlitiks fɔ si aw a de ɛp mi pipul dɛn, fɔ si aw a de impruv dis kɔntri. Dis na ɛgzampul ɔf ɔl ɔf dɛn wɔd ya we dɛn fambul ya kin tɔk. Wi dɔn tɛl una se dɛn wan ya, na onli Gɔd gɛt fɔ jɔj dɛn. Bɔt if yu kɔntinyu fɔ de nak yu chɛst fɔ sɔm ɔf dɛn pɔlitishan dɛn ya, de kɔntinyu fɔ fɛn ɛnimiti fɔ sɔm ɔf dɛn big ful dɛn ya, wɛl, i lɛf to yu. Bɔt a stil de go ɔn rayt naw, mi de tɛl yu se Bocarifoh de pan provok Sierra Leoneans dɛn sikritli. Nɔ, dis nɔto sikritli sɛf. Victor Bocarifoh de pan provok Sierra Leoneans dɛn. I rest my case. Wɛl, a tink yu dɔn tɔk ɔltin. Nɔ de advays. I kɔl in kɔmpin dɛn ribɛl. Se bikɔs dɛn de ribɛl ɛn dɛn de ribɛl agens di lɔ ɔf di land. So dɛn na ribɛl. Oke. So I rest my case. A tink a de kam bring yu sɔntin ɛls we, yu no, na vɛri, vɛri intrɛstin tin, ɛn dis na fɔ yu. Bikɔs dis wan a rili, rili wan fɔ lɛ wi tɔch ɔn am siriɔsli. Ɛn na in fambul. Lɛ wi lisin to in ɔda kɔmpin kwikli. Say wi gɛt gɔvmɛnt ministas, wi gɛt mɛmba ɔf palimɛnt, mostly from the ruling Sierra Leone People's Party, all clad in their green. Unfortunately, ɛn di say we a de, if yu de si na mi bak, na usay di men ɔpozishɔn, di APC, fɔ sidɔm. Bɔt unfortunately, dis dɛn sit ya na SLPP mɛmba dɛn wi si dɔn tek dɛn ova. Wi si na SLPP pipul dɛn sidɔm de. Bɔt a de wit di prɛsidɛnshal spokesman, Alhaji Alpha Kanu. Welcome to AYV. Thank you very much. Wetin dis de min fɔ dimɔkrasi ɛn gɔvnans na dis kɔntri? You've been here, you've served as a member of parliament, you've served in cabinet, and as well, yu gɛt wide experience bɔt dɛn de, wetin i min. Wɛl, dis na di de we wi ɔl bin de wet fɔ. Every elected and sworn in member of parliament de luk towards this day. We yu de kam wit yu retinue, in fact, na di tren na in ambɔg. Wi frɔm Port Loko, we have over 500 pipul we kam fɔ kam lɛf di MPs dɛn. Bɔt dɛn de awtsay. Dɛn na di bɔs. So dis na a de we wi de sɛlibret di dimɔkrasi, wi de sɛlibret the will of the people, ɛn dɛn kam fɔ kam kɔnfam se those pipul we dɛn bin sɛn, na in dɛn kam insay ya and they are going to represent them. The seats behind you, a yɛri yu se na de SPC bin sɔpoz fɔ sidɔm. Yɛs, if dɛn kam. Bɔt dɛn sit ya nɔ bilɔng to dɛm. Dɛn sit ya bilɔng to the nation of Sierra Leone. And the people of Sierra Leone get the seats. If you get elected, yu kam tek am, na yu yon. Bɔt if yu nɔ kam, sɔmbɔdi ɛls we ilɛktɛd gɛt rayt fɔ sidɔm. Na mi nɔmɔ nɔ gɛt rayt fɔ sidɔm de. Oke. Bɔt ɛvri elected MP gɛt rayt fɔ sidɔm de if it is empty. So, and that is what will happen. So a wan yuz di opportunity fɔ lɛ dɛn no se tide na di final day of setting up the new administration for the sixth parliament. Wi bin dɔn opin palimɛnt, wi bin dɔn swear in pipul, wi dɔn elect the leadership of parliament, including the speaker. The economy and the nation in development move on. Bɔt dis na di final de we di prɛsidɛnt de kam naw fɔ kam mek a State of the Nation address. I de kam tɛl wi wetin i dɔn du in the last year, let's say not the last 5 years. Ɛn dɛn i go tɛl wi wetin i plan fɔ du in the next one, based on in manifesto, we i se dis tɛm i de muf away from the New Direction to the People's Manifesto. And that means Feed Salone na di priority. Honorable members and invited guests, please, can we have our respective seats? And then education, of course, wi wok on am egen. And then the second one is the youth. Di yut, i disayd fɔ divɛlɔp dɛm as much as necessary. In fact, wetin i dɔn du, i dɔn bring a lot of youth under 40s, over 10 of them into cabinet, fɔ lɛ dɛn no se na dɛn tɛm dis, ɛn di prɛsidɛnt rɛdi fɔ mek dɛn ɛp am, fɔ mek dɛn bring in another 500,000 youth. Honorable members, please, can we take our respective seats? Into employment. So i dɔn sho se dis na di closure tide. Invited guests, please, can we settle down? To mi pipul dɛm, because they are my people. Up to 2 months ago, mi na bin mɛmba of the APC, bɔt na dɛn drɛb mi. However, a oke usay a de. Bɔt honorable members, as a nation, please, can we have our respective seats? Dr. Prince Hardin bin de se dis mɔnin, was it 98.1 or 99.9, we de tɔk se di kɔntri, members of the media, please, can we clear the vestibule? Leave the government to run the country, because the country must go on. Okay. And so you need management, and the management now is in the hands of the government. This is the last point. So after today, Sergeant at Arms, please, can you effect this announcement? Nɔbɔdi nɔ fɔ tray fɔ du ɛnitin egen we go kɔz prɔblɛm. A biliv se nɔbɔdi nɔ fɔ gi ɛni chaos egen na di kɔntri, bikɔs gɔvmɛnt dɔn sidɔm. After today, you have issues, there are areas of redress. Yu gɛt di kɔt, yu gɛt di edman dɛm, yu gɛt di paramount chiefs, yu gɛt di pastors, yu gɛt all sorts of people we yu kin go to fɔ go seek redress if yu fil se dɛn at yu, because you cannot take the law into your own hands. Bɔt di faynal tin we a gɛt fɔ se to di pipul dɛn di APC, when you are in here, you can make demands. When you are out there, you can only shout. And if you shout too much, dat na noise pollution. Dɛn go ol yu. Dat na Alpha Khan we bin de ɔnda di APC, di sem Alpha Khan we bin dɔn tɛl wi plɛnti tin dɛm we na bad tin dɛm bɔt di SLPP. Bɔt tide, i de wok ɔnda di SLPP, usay i gɛt di bold mind, dray yay wan, tinap bifo kamɛra ɛn jɔnalist dɛm de tɔk sɔm ɔf dɛn tɔk dɛn ya. Lɛ wi tek am frɔm di las wɔd we i tɔk. Ɔ yu go se, lɛ wi go bigin midul, bikɔs wi nɔ de ebul tɔk ɔl wetin i tɔk, sɔm nɛsisɛri, sɔm nɔ nɛsisɛri. Yu yɛri wetin Alpha Khan kam ɛn tɔk na di palimɛnt. I rimaynd wi se dis na di sixth parliament we dɛn de sit on tide, wherein dɛn bin dɔn kam at first, kam swearing in members of parliament dɛm, but yet still di APC members of parliament dɛm, sɔm nɔ sho ɔp. Wɛl, a se sɔm bikɔs wi si wan we na Mohammed Bangura sho ɔp. So a kin se sɔm nɔ sho ɔp, wan sho ɔp. Bɔt if yu lisin to Alpha Khan, yu de yɛri di threatening remarks dɛm we i yuz at the end of this interview we dɛn grant am. Alpha Khan se if di APC members of parliament dɛm nɔ go, da wan de nɔto prɔblɛm. Ɛn sɔmbɔdi pɔynt am a sit biɛn am se na soso pɔsin gɛt da sit de. Wɛl, in de tɛl pipul se da sit nɔ bilɔng to nobɔdi, i bilɔng to the people of Sierra Leone. Only that we people of Sierra Leone vot yu, yu gɛt rayt fɔ sidɔm de. In nɔ gɛt rayt fɔ sidɔm de bikɔs i dɔn sidɔm de at a point. Ɛn ɔlso, Alpha Khan tɛl wi se afta dis sitin we i bin de tɔk ɔf, naw we dɛn de kam sidɔm so, di prɛsidɛnt we Kɔnɛ tɛl wi se na in win di ilɛkshɔn, we na Maada Bio, we i de kam sidɔm naw, i de kam tɔk to dɛm we intrɛstɛd fɔ no. Di tins dɛn we dɛn se Maada Bio bin dɔn du ɛn wetin i plan fɔ du. Lɛ wi go bak ɛn analayz smɔl bɔt di tins dɛn we i dɔn du. Kam ɛn kɔs mi bak as yu de kɔs. Wi nɔ kia. Wi nɔ want fɔ no. Fɔ mi we sidɔm na ya, di 5 ia we Caretaker Bio bin dɔn sidɔm na da sit de, mɔ ɔf di tins dɛn we i du, we wi fil se na dɛn pɔpyula na di kɔntri, na dɛn pipul dɛn aware ɔf, na dɛn pipul dɛn no. Wan, fɔ arɛst yu we de tɔk di trut. Tu, fɔ sɛn pipul dɛn nɛks wɔl, plesis lɛk Pademba Road, Mile 91, Lunsar, Makeni, you name the rest of them. Wɛl, ɔda tin dɛn we Caretaker Bio bin du, we dɛn se i wok fɔ di kɔntri, na fɔ mek i si aw i de ebul sɔprɛs ɛn ɔprɛs di ɔpozishɔn pati mɛmba dɛn. Dat min se in yon gɔvmɛnt, nɔbɔdi nɔ fɔ tɔk bɔt di bad we i de du ɔ di gud sɛf we i de du. Bikɔs if Maada Bio bin tink se at dat tɛm na gud i de du, i fɔ gi fri spes fɔ wi ɔl we de tɔk bɔt tins dɛn we de apin na di kɔntri. Dɛn Alpha Khan kam ɛn tɛl wi bak se, if yu de insay di palimɛnt, yu as MP, yu de ebul fɔ tɔk. Bɔt if yu de awtsay, yu nɔ de ebul fɔ tɔk. I put am in English fɔm se, na wetin? Na shouting pollution, rayt? Na noise pollution. Noise pollution. Thank you. So being that yu de awtsay, yu de gi noise pollution, the next thing is dɛn de arɛst yu. Dis na nyus to yu fɔ se if yu tɔk, dɛn de arɛst yu? Wi bin dɔn si am na di fɔs rawnd, we na di fɔs 5 ia we Caretaker Bio dɔn sidɔm na da pawa de. Na in ɛgzaktli a tɛl yu so se na wan pan di divɛlɔpmɛnt dɛn we dɛn se Caretaker Bio du. So if Alpha Khan yɛstade we dɔn kam tɛl wi lɛk wetin Alpha Saidu, a nɔ no wetin apin wit di Alpha dɛn. Alpha Saidu bin dɔn kam tɛl wi bɔt Caretaker Bio. Indid, wi si am wit wi yay. Di sem Alpha Khan bin dɔn tɛl wi aw Caretaker Bio na kriminal, Caretaker Bio i nɔ gud fɔ di neshɔn, Caretaker Bio na layman, ɛn Caretaker Bio, ɛkskyuz mi, dɔn tif bɔku bɔku Salon kɔpɔ ɛn go. Bɔt bikɔs tide i want fɔ sikyɔ in wɛlt, i want fɔ sikyɔ di mɔni we i dɔn tif in pɔlitiks, i want fɔ sikyɔ di mɔni we i dɔn tif fɔ sayn kɔntrakt dɛn na Africa Mineral. Yu nem di difrɛn difrɛn say dɛn we dis man dɔn wok, we i dɔn ɛmbɛzul plɛnti plɛnti Salon kɔpɔ. I want fɔ sikyɔ ɔl ɔf dɛn tins dɛn ya. I kam bak ɛn dans to the tune of Caretaker Bio. So fɔ sɔm ɔf wi we no usay dis tin bigin ɛn usay i de go so, i nɔ go bi dawt to wi. Mebi na yu we kam in pɔlitiks tide ɔ yɛstade, we nɔ ɔndastand usay dis tin stat, na yu dis tin de dawt. Bɔt wi de bring una ɔl ɔf dɛn vidio dɛn ya, yu mayt dɔn si dɛn, bɔt yu nɔ de ebul no di angul we dɛn de kɔmɔt frɔm. Mek wi de bring yu dɛn vidio dɛn ya ɛn analayz in wi yon little we, we wi no se wi fɔ gi am awt to una. Plɔs, una wi famili mɛmba dɛn. Dis na in de go ɔn na Mama Salon. Amadu, mi nɔto Krio. Fɔgiv mi if a nɔ ebul pɔlish mi Krio. Mi sɔnem na Dumbuya. Mi nɔto Cole or you name it. Mi nɔto Krio. Thank you. I rest my case. Okay, thank you. A bin min na yu, a nɔ de ivin se ɛnitin to sɔm blɔks. Yɛ, bɔt yu sɛf, wich kayn English yu de naw? Nɔ, a nɔ de. Wi gɛt wan dis wɔd na praymari skul, yu blɔks, yu stons. Na wan ɔf dɛn buks dɛn. Yu no, yu blɔks, yu stons. Yu no, a nɔ go kɔntinyu dat fɔda tin. Bɔt a sabi a kin kɔntinyu wit dat, bɔt mi nɔ go go fɔda. Okay, going back to Alpha Khan, yu no, ɛn yu se Alpha Khan na a threat to di pipul dɛn, yu no. Mi ɛn Granpa bin de tɔk tide frɔm di Bafa. A tɛl am se wetin Alpha Khan se nɔto threat. Ɛn na ɛgzaktli dat yu ɛnd wit, so nɔto threat. Bikɔs nɔto nyu tin. Dɛn jɔs reaffirm, i jɔs re-echo, i jɔs tɛl wi bak se wi used to dis ɛn wi go du am bak. Ɛn ɛnitɛm we pɔsin se wi used to dis, we sɔntin nɔto nyu tin. Lɛk fɔ ɛgzampul, wi bin de wach wan vidio jɔs naw. Di man tay insɛf wit chen, rayt? Ɛgzaktli. Na pol. Ɛgzaktli. Way, wetin i bin de se? Di gɔvmɛnt nɔ de lisin to pipul. Di gɔvmɛnt tɛl dɛn fɔ se na dis. Dɛn very much dictatorial. Dɛn dis, dɛn dat. Ɔl ɔf wetin i tɔk bɔt. Dɛn i gi wi fridɔm fɔ lɛ wi ɛksprɛs wisɛf, fɔ ɛvritin. Dɛn i tay insɛf wit chen. I tinap de protɛst in wan gren. I nɔ kɔl nɔbɔdi. In wan gren. Dɛn, interestingly, in less than 5 minutes, wetin i de protɛst agens, na wi si na di vidio apin. Yeah. Sojaman dɛn kam, dɛn brok di lɔk ɛn di chen, tek am, brutalize am, put am insay. Ola. So dat de nɔto trɛtin ɛnimɔ. Na jɔs we fɔ tɛl yu se we are capable of doing this thing and we can do am again. Perfect. So dat de fɔ mi, a nɔ kɔnsida fɔ bi trɛt ɛn nɔto nyu tins atɔl. Yeah, i dɔn de apin, ɛn i jɔs de rimaynd pipul dɛn se, fɔ ɛgzampul, i jɔs dɔn tɛl wi se nɔto tide wi no. Ɔgɔst tɛm we pipul dɛn want fɔ ɛksprɛs dɛnsɛf, wetin apin? Dɛn ol dɛm. Di wan we de ebul sɛn go nɛks wɔl, dɛn go. Dis risɛnt past, wetin apin? Na di sem tin. So i ɔbviɔs. We yu kam naw, lɛk we wi sidɔm naw na soshal midia so, most pipul go tɛl yu se, "Una na sɛlf-ɛgzayl una de ɛn." Yu no wetin dat min? If wi dia kam insay di kɔntri, wetin go apin? Ɔ na in Alpha Khan tɛl yu so. So, in other words, if mi na mɛmba ɔf palimɛnt, a kin dimand in di wɛl, bɔt we mi nɔto mɛmba ɔf palimɛnt, a de awtsay, na onli shawt. Ɛn we yu shawt, i rifa to as nɔyz pɔlyushɔn. Yu no wetin na nɔyz pɔlyushɔn? I min se wɔtɛva pipul dɛn de tɔk, we dɛn de tray fɔ ɛksprɛs dɛnsɛf, wɔtɛva kɔnsan we pipul gɛt to dɛm, nɔto valid sɔmtin. Nɔ, nɔ. Fɔ dɛm, we yu se nɔyz pɔlyushɔn, i min se na a kɔntaminetɛd sɔmtin. Ɛn we yu se kɔntaminetɛd sɔmtin, i min se na ɔnwantɛd sɔmtin. We yu se ɔnwantɛd sɔmtin, i min se na sɔmtin we nɔ gɛt ɛni yus. In fakt, i de distɔb. Yu no, lɛk we yu se di swɛt, di wata na yu bɔdi, yɛ, we yu tek in, i de kam awt in the form of a sweat, bikɔs dat na ɔnwantɛd, yu no, likwid, ɔnwantɛd west. Na in dat de we dɛn se, wetin? Na di ɔnwantɛd sɔmtin dat de. So wɔtɛva tin wi ɛksprɛs wisɛf ɔn, na pɔlyushɔn. Ɛn we na pɔlyushɔn, na in mek i se, fɔ we yu de distɔb di pɔblik, dɛn go arɛst yu. Big tɛm. Bikɔs na kɔntamineshɔn. Yu nɔ de mek ɛni valid sɔmtin fɔ wi. As far as wi kɔnsan, na jɔs nɔnsɛns yu de tɔk. So fɔ wi, yu fɔ go di ad we, dɛn fɔ arɛst yu. Dat de vɛri simpul. Yu no, i tɔk sɔmtin. I se nɔbɔdi nɔ gɛt sit na palimɛnt. Di sit we de de nɔto APC i bilɔng to, i bilɔng to di pipul ɔf Sierra Leone. Oke, fair enough. Bɔt a tɛl yu di kriminal aktiviti we de go ɔn rayt naw. De a deliberate sɔmtin. We dɛn started off, ɛvribɔdi de na in sit. But because of today, they took all over. Dɛn nɔ ful ɔp o, bɔt yet stil, dɛn mek shɔ se dɛn, yu no draft, rayt? Kpak, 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 kpak. Yɛ, we yanda gɛt, yanda nɔ gɛt, yanda gɛt, yanda nɔ gɛt, yu ɔndastand, ɛ? Ɛn we yu de chap naw, i bigin go so, ɛ? So na so dɛn du di wetin palimɛnt tide. Dat na jɔs kriminal aktiviti. Dɛn occupy the whole parliament in the name of everybody was seated. Yu ɔndastand? Dɛn ɔl ful ɔp di ples, sidɔm ɛvriwe. Dɛn Alpha Khan se nɔbɔdi nɔ gɛt sit. Fair enough. But that is another criminal activity again. Fɔ sɛn nɛgativ tin. But interestingly, di midia pik am ɔp. Di midia pik am ɔp. Everybody was there, you know, referencing that. Se, oke, for the first time, SLPP sidɔm na APC dɛn yon say we dɛn mek as a provision fɔ dɛm. So dis na anɔda kriminal ɛntapray. Bɔt lɛ a tɔch wan las tin we a nɔ no if yu yɛri dat ɔ yu nɔ yɛri am. Bɔt i se dɛn drɛb am frɔm di APC. A nɔ, a tink dat wan de jomp mi. Tɛl mi sɔntin. I se dɛn drɛb am frɔm di APC. I bin de wit in pati we bin bilɔng to few months ago, bɔt dɛn drɛb mi. But notwithstanding, usay a de, a oke. Dɛn drɛb am. Yu no, nɔto tide Alpha Khan bigin fɔ lay. Lay. So di kwɛstyɔn we a go aks Alpha Khan, if dɛn drɛb yu, bikɔs mi no, fɔ ɛgzampul, yu no, a bin de tɔk bɔt dis tin egen. We dɛn drɛb yu, dɛn de put lɛta to effect fɔ sho se dɛn dɔn drɛb yu. Ɔ dɛn go go na, aw yu kɔl dis ples? Na kɔnfrɛns, National Delegate Conference, ɛn dɛn vot se Alpha Khan nɔ fɔ de pat ɔf am. Bɔt fɔ as far as wi kɔnsan, ivin Peter Conteh, we na wan ɔf di wan dɛn we ol dɛn bak, dɛn nɔ ɛva drɛb am na di pati. Dɛn nɔ ɛva drɛb am. Bɔt in se dɛn drɛb am. Bɔt wi ɔl na witnɛs fɔ se jɔs klos to di ilɛkshɔn, Alpha Khan rayt langa lɛta. I sɛn am to di APC. I se, "A de rizayn. Bikɔs i luk lɛk se una nɔ want mi egen, a de rizayn." I ɛksplen se, ɛn dɛn di dis to am, ɛn di dat to am, bɔt i rizayn. Bɔt i nɔ rayt ɛnitin na da lɛta se, "Bikɔs una drɛb mi." Bɔt naw i se dɛn drɛb am. Dat na anɔda big lay we wi de tɔk abawt. Frɔd. Big tɛm frɔd. Frɔd. So a nɔ no usay Alpha Khan de pul ɔl ɔf dɛn tin dɛn ya so. Yɛ. Bɔt i gɛt wan vɛri impɔtant tin. Yu no, a lɔt ɔf pipul dɛn de kɔnsan se di diplomatik, diplomatik, di diplomatik. Dɛn gɛt wan wɔd we mi, di ripɔta yuz tide. Yɛ, wi wetin. I se the diplomatic and consular corps, yu no, dɛn prɛzɛns dim. Yu no wetin dat de simply means? I min se yu gɛt few handpicked we de de, bɔt di wan dɛn we gɛt di majiji, dɛn nɔ kam. Dɛn nɔ de de. Ɛn yu de si di folen usay dɛn sidɔm. A wan tek yu bak to Victor Foh. You mean the space? Yɛs, a wan tek yu to Victor Foh quickly. Lɛ wi si if a kin ebul fɔ gɛt da wan de ɔp quickly. Lɛ wi si aw i tan lɛk, yu no, di wetin. Bikɔs wɛn AYV bin de sho, wɛn dɛn intavyu Victor Foh, a op a go gɛt am wɛl, wɛl, wɛl. A op a go gɛt am. Yu no, yu go si di gap. Yu go actually see. What does this mean for Sierra Leone and national? A nɔ want fɔ yɛri di vɔys egen. Lɛ a jɔs si if a kin ebul fɔ fɔwad am to da say we dɛn sho di diplomatik kɔmyuniti. Usay dɛn sidɔm, ɛn yu go si ɛgzaktli wetin wi de tray fɔ tɔk abawt. Yɛ. So di wan dɛn ɔl we actually nɔ gri fɔ kɔngratyulet am. Yu no, lɛk di US Embassy, di dis ɛn dat, ɔl ɔf di big wan dɛn we yu de tɔk abawt, oke, di big fayv. Dɛn nɔ apia. Dɛn nɔ apia atɔl. Yu no, it shows that stil dɛn nɔ rɛkɔgnayz, yu no, dis patikyula tin we de apin so. Notwithstanding, oh, good. There we go. There we go. There we go. Si di few. Tek wi to di sits. Gud. Tek wi de. Tek wi, tek wi. Kɛr wi go de. Dis na di few we go. Ɛn interestingly, if yu wach di wan dɛn we go, na di Iranian, di Iraqi dɛn, di Bangladeshis, di Turkish, Lebanon. Yɛs, Lebanon, yɛs, di Chinese. Ɛn wi ɔl no dɛn pipul ya, wetin na dɛn intrɛst rayt naw. Wi ɔl no wetin na dɛn intrɛst. So na dɛn pipul ya naw wi de tɔk abawt so, yɛ? Ɛn dɛn go, si? Si? Gud. Naw dɛn dɔn projɛkt am. Yu si di gap. Yɛ? Na dɛn pipul ya wi de tɔk. Yu no, sɔntɛm dɛn de we wi de tɔk, yu nɔ fayn lɛ wi jɔs tɔk bikɔs wi want fɔ tɔk o. Wi fayn lɛ wi tɔk bikɔs wi gɛt rizin fɔ tɔk. Na fɔ tumara bambay o. Na fɔ tumara bambay. Lɛ dɛn nɔ se wi nɔ bin tɔk. Oke, so as ɔl dis de bi, lɛ wi jomp kwik wan to Maada Bio. Dis tin very much interesting, ɛn a want lɛ wi lisin am, ɛn a want fɔ gɛt yu tek ɔn dis, bikɔs wɛn a lisin dis patikyula pat, a se, waw, Maada Bio gɛt rizin fɔ tank ɔl ɔf dɛn pipul we i tank so. Lɛ wi lisin to dis wan kwikli. A op a de stat am bak bikɔs a dɔn myut sistɛm kwikli. Lɛ wi si kwikli wetin de apin. Oke. Gratitude. Oke, wi go. Mr. Speaker, honorable members, gratitude must be extended to the security forces. The judiciary and the media. They have been pillars of strength in advancing the cause of democracy in our beloved nation. I pledge to uphold their independence, for there can be no democracy without the rule of law, no democracy without security, and no democracy without a free press that informs, educates, and holds public officers accountable. Wɛlkɔm to Maada Bio. Ɛniwe, a nɔ go fɔda, a nɔ go bifo sɛf. I tɔk abawt tri pipul dɛn, tri sɛt ɔf instityushɔn. Di midia, di judishiari, ɛn di militri. So i gɛt ɛvri rizin fɔ tank dɛn. Lɛ wi bigin am wan afta di ɔda. Wɛn pipul dɛn want fɔ stand ɔp, udat i de yuz? Militri. Militri. Udat dɛn go na APC ɔfis ɛn go kil da mami na Miton? Sojaman ɛn fyu polis. Udat dɛn kil da bɔy we dɛn kɔl White Boy? Sojaman ɛn fyu polis. Udat dɛn go na Muaf? Di militri, usay dɛn go faya dɛn pipul dɛn na wata? Sojas, sojas. Udat dɛn go na Texaco go beat dɛn pipul dɛn? Na di sem sojas dɛn ɛn polis bɔy sɛf. So, Maada Bio gɛt ɛvri rizin fɔ tank dɛn fɔ di jɔb we dɛn du fɔ protɛkt am. As Mohamed Konneh de rid di ilɛkshɔn rizɔlt, udat dɛn go ɛn tim ɔp wit gɔns dɛn in frɔnt ɔf Mohamed Konneh? Soja. So dɛn, of course, dɛn uphold democracy. Yeah? Udat dɛn wi si dans wit Gento ɛn es am ɔp? Na soja dɛn we de uphold democracy of Caretaker Bio. We tɔk se ɛnibɔdi we want fɔ tray Maada Bio, wi de sɛn am. Soja dɛn, presidential guards. So way i nɔ gɛt rizin fɔ tank dɛn? Bɔt yusɛf, if yu nɔ tank dɛnsɛf, ova in dɛd bɔdi. Lɛ wi lɛf dɛn. Lɛ wi go to di judiciary. E Gɔd, Shembe, nɔ mek a grap ya, bo. Yu wan ɛnta na kɔt? As wi de go wit di judiciary. Ah, nɔ. Wɛn APC, wɛn Charles Margai kɛr kes na kɔt ɛn se dɛn tins ya so, wi want di kɔt luk into am kwik kwik wan. Wetin di judiciary du? Jɔj dɛn nɔ de. Dɛn ol dɛn kes dɛn de te afta di ilɛkshɔn. Jɔj nɔ de at that time, na in mek di jɔj dɛn bin de liv. Ɛn as di Mohamed Konneh de anawns dɛn yon rizɔlt, wetin di judiciary du? Dɛn kɔl ɔn di kes. Dɛn us kes? Dɛn go swɛ Maada Bio in. So tɛl mi tide, di judiciary na in bin gɛt rayt fɔ lisin to pipul dɛn kes genuinely ɛn tek disishɔn. Bɔt yu yuz di wɔd genuinely. Yɛs. Ɔndalayn am, bɔ, abeg. Yɛs. Genuinely ɛn tek disishɔn. But at the end of the day, di judiciary protɛkt am to the best of their ability. So way Maada Bio nɔ fɔ tank di judiciary? Ova in dɛd bɔdi. Let's move away from that. Let's go to the media. If in dɛd bɔdi gɛt fɔ gɛt kɔfin sɛf o. Lɛ wi go to di midia. Di midia. Wi? Yɛs. Wi. Go ahead. Di midia mek shɔ se dɛn protɛkt am. Most ɔf di tins dɛn we dɛn sɔpoz fɔ kam ɔp wit, we na kritikal tins dɛn, dɛn deliberately nɔ du am. Way? Dɛn ɔlwez de pɔmp di gud say ɔf am. Way yu fil se dat de apin? Wɛl, bikɔs dɛn want sɔbvɛnshɔn. Ɛn? Dɛn want ultra modern bildin frɔm di fɔs tam. Fɔs ia insay di fɔs tam we dɛn bil ultra modern bildin fɔ dɛn na di English we de biɛn am se na in tu big. Ultra modern. Ultra modern. Te naw dɛn nɔ bil it. Yeah. So, bɔt dɛn want ultra modern bildin. Ɛn dɛn want sɔbvɛnshɔn. Yeah. So dis na di prɔblɛm. So Maada Bio gɛt ɔl di rayt fɔ tank ɔl ɔf dɛn instityushɔn dɛn so we i tɔk bɔt. So I rest my case. Wɛl, yu dɔn yɛri wetin mi brɔda tɔk. Ɔlmos i dɔn pɔlish ɛvritin. Yu no, if yu si pipul lɛk di Hungry Lion bin de kam ɛn tɔk, di Junior ɛn ɔda presidential guards dɛn we wi nɔ sabi sɔm ɔf dɛn nems, na fɔs dɛn kayn prez dɛn ya. If wi si di kɔt de du tins dɛn in di favour or in the above, call from the above. In the interest, in the interest of Maada Bio. Na fɔ wetin yu fil se dɛn de du am? Na fɔ praises lɛkɛ dis. Yu no, wan tin bɔt Maada Bio is straightforward. Na una nɔ ɔndastand unasɛf. Maada Bio ful, i nɔ no wetin i de du. I gɛt sɛns pas una ɔl. I gɛt sɛns pas una ɔl. Usay a lɛk Maada Bio, i no aw fɔ manipulate sɔmbɔdi fɔ mek i yuz yu fɔ wetin i want. Mek i dɔn gɛt am naw, i misuse you at the end of the day or at the end of the mission. Bɔt yu no, most ɔf una we Maada Bio yuz ɔ stil de yuz, mek wi wach aw di ɛndin gɛt fɔ bi. Bikɔs mi, a ɔlwez de tɛl una se mi, Bai Bureh, Maada Bio na pɔsin we a nɔ de ɛva trɔst na layf, ɛn a nɔ trɔst am. If Maada Bio kɔmɔt biɛn strasa, dat dɛn tim, bikɔs ɔf pawa, mi, Bai Bureh, da wan de frɔm we a discredit Maada Bio at that point de, at that initial stage de, we i lɔs trɔst to mi yon say, a nɔ si se Maada Bio de du ɛnitin egen na in yon layf when it comes to pipul dɛn we grup we mi de trɔst am. Ah, uswan na yu de naw? Nɔ, bɔt a jɔs de tɔk wetin na mi maynd. Who don care about you? E Gɔd. A gɛt rayt fɔ tɔk wetin na mi at. Yu sabi, na ɛni we yu go sidɔm de tɔk, yu rayt tɔk. Kɔntinyu. Yu no? Yu want to, ɛn dis na noise pollution na yu de pan so. A no. Ɛn wi go arɛst una fɔ dat. A no. Usay? Usay de arɛst? Wi go arɛst una. Including me. Una. Usay de kam arɛst mi? Una. Kɔntri we dimɔkrasi de. Wi go yɛri. Dɔ lɔng. Maada Bio, a lɛk yu chayim Spice. Fɔgɛt bɔt da say. Yu no, a nɔ trɔst Maada Bio. Ɛn Maada Bio nɔto pɔsin fɔ trɔst. Tɛm nɔ go no say, sɔm ɔf una, una dɔn bigin fil di pinch. Sɔm ɔf una, rayt naw, una de ɔnda una ɔndabed dɛn bikɔs una no di briz we Maada Bio de pan pɔmp una rayt naw. Wi si na aw i kɔl sɔm ɔf di minista dɛn, wetin apin, wetin nɔ apin. Bɔt una mek wi ɔl sidɔm, mek wi jɔs sidɔm na wi kɔna ɛn si di ɛndin ɔf most ɔf una we Maada Bio dɔn yuz fɔ damej da kɔntri. We Maada Bio de pan yuz fɔ bring wi bak usay wi bin kɔmɔt. In ɛn Prince Adin, a rɛst mi kes. Oke. So naw lɛ wi go na di apex of the matter, the crumbs of the chronicle. Lɛ wi go naw ɛn si the new leader of the APC party. Ladies and gentlemen, let's welcome the leader of the opposition party in parliament, the representative of the APC party in the ECOWAS Parliament, Economic Community of West African States Parliament, the leader and chairman of some other committee, parliamentary committee at the House of Parliament, the only opposition member of parliament in the House of Parliament. Lɛ wi go. Tink na jok a de jok. Se na yu nɔ biliv it. Go ahead. Wetin apin? Yu jɔs de fɔni fɔni mi. Nɔ, bɔt na nature. Ɔl lisin to Mohamed Bangura as i bin de spik as di lida. Dis na Mohamed Bangura, na in tek Chericoco in pozishɔn na palimɛnt as the leader of the main opposition party in parliament. Honorable Mohamed Bangura. Insay palimɛnt rayt naw. Wi go si if wi kin gɛt a kwik intavyu wit am. Ɛvribɔdi de tray fɔ shek in an ɛn de tray fɔ kɔmɛnd am ɛn de wɛlkɔm am insay di wɛl. Interestingly, he's sitting alone and he's sitting with Honorable Mohamed Bangura. Welcome again to AYV. Thank you. You seem like a lone player. Wetin, you excited? No, I'm not a lone player. I'm not a lone player. I mean in red. Yeah, well, it seems like that. But constitutionally, I'm not a lone player. You excited for the today? Oh, yes. I'm excited in fulfilling my constitutional mandate. Yu no, di fɔs intavyu we a bin gɛt wit yu, we yu kam ya, yu se yu biliv se yu ɔda kɔlig dɛn, di ɔda members of parliament of the APC go dɛfinitli jɔyn yu insay palimɛnt. Yu sɔprayz dɛn nɔ kam tide? No, they will come. They will come. The next few sittings, they will come. I tell you that. Na assurance we yu de gi di pɔblik? I'm positive that in the next few sittings, they will be here. So yu na di lida ɔf di ɔpozishɔn naw, ɛn dɛn dɔn anawns yu as a representative of the Parliament of Sierra Leone at the ECOWAS Parliament. Dɛn lidaship pozishɔn de, yu apreshiet dɛn ɛn aksɛpt dɛn wholeheartedly? Oh, yes. Because it's a parliamentary procedures. So I appreciate them and I welcome them wholeheartedly. I do my job as a citizen of this country, as a honorable member representing the All People's Congress. Wetin yu de ɛkspɛkt fɔ yɛri frɔm di prɛsidɛnt? A ɛkspɛkt fɔ yɛri so many things, but key among the things we a ɛkspɛkt fɔ yɛri frɔm am na di eria ɔf reconciliation, the way forward. And he has to take the lead. So he has to talk reconciliation, reconciliation, reconciliation. Di chiaman ɔf Exactly. Thank you very much. Dat na Mohamed Bangura. Wi de ɛkspɛkt di ol wɔl de wach AYV naw. Yu no, di kɔntri globally, the international community is here as well. A jɔs wan aks yu, pliz, a wan aks dat wi tinap so wi kamɛra ɔpreta go ebul kapchɔ wi kwik, bikɔs wan ɔf di mɛmba ɔf palimɛnt dɛn de blɔk wi. Bɔt a jɔs wan aks, wetin go bi yu mɛsej to yu pati ɛn as wɛl Sierra Leoneans at this time? Yu no, afta ilɛkshɔn, wi stil gɛt dis ishu we de drag bitwin di ɔpozishɔn ɛn di rulin gɔvmɛnt. I will say the problem we have in Sierra Leone, people not putting things behind. Ɛn wi dɔn gɛt ilɛkshɔn, wi dɔn gɛt ilɛkshɔn, pipul dɛn fɔ lan fɔ put tin dɛn biɛn. As lɔng as wi dɔn gɛt ilɛkshɔn, either way, we have a president, de fɔm in kabinɛt, tide state opening of parliament, which means government is working. A de kɔl ɔn di APC brothers and sisters that let us forge ahead. It's only when we forge ahead na wi go ebul mek progrɛs. There is one thing argue fɔ forge ahead. Yu si wetin de apin Amɛrika. Mek dɛn put dis biɛn, mek dɛn wok towards nation building. Tumara, if wi wok towards nation building, tumara in the next 5 years, the people of this country will vote for us and become president of this country. We a aks yu earlier bɔt wetin yu de ɛkspɛkt di prɛsidɛnt fɔ se, yu se reconciliation. Aw yu ɛkspɛkt di prɛsidɛnt fɔ wok ɔn dis ɛn aw yu ɛkspɛkt am fɔ achiv am? Bikɔs, lɛk yu se, bringing the country together is very important. He is the president. He has enormous powers, far-reaching powers. So mek i yuz dɛn. Mek i yuz dɛn. Mek i yuz dis okeshɔn tide. Mek i rich awt to di APC. Mek i yuz dis okeshɔn tide. Mek i tɔk to di APC. Tek tɛm tɔk to am, wi lida. Yu no, we a ɛnta di studio, Shembe Pierre tɛl mi sɔntin, a bin jɔs de laf. A tek am se na fɔn. Sɔntɛm in di bak, dɛn kin tɛl una se fɔ bi kɔmidian, yu no, i nɔ kin tu fayn. Ɛn we wi du dis raytɔp bifo dɛn kam prizɛnt dis sho, a de na a grup we a sheb di link. Sɔmbɔdi kam rayt ɔnda di post se, "These guys are comedians." Yu dɔn si am fɔ yusɛf, yu dɔn lisin wetin Lamrana aks ɛn wetin Lamrana se, di pozishɔn dɛn we Lamrana mɛnshɔn se na in Mohamed Bangura gɛt rayt naw. We misɛf we sidɔm ya jisnɔ bin tek am se na jok. Yu no, a stɔp de fɔ naw. Yu no, wi ɔlwez de tɛl wi famili mɛmba dɛn. Yu si, una dɔn ivin mek mi tɛmpo. I jɔs tan lɛk we myuzishan de de na studio, yu de le vokal. We yu si lɔs da pich de, dɔn dɔn. Pas yu go kam ɔda de. Mi tɛmpo dɔn go dɔŋ. Yu nɔ de ɛva biliv se wi gɛt 1,159 famili mɛmba dɛn wit onli 348 layks. A nɔ ivin biliv se na wi yad dis. We a wach di layks, nɔ, a stil nɔ biliv se na wi yad. Nɔ, lɛ a wach egen. Yet stil, a nɔ biliv se na wi yad dis. Wetin de go ɔn? Bɔt pliz, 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 372, i nɔ ivin inɔf. Wi gɛt 1,141. Wi du, a beg, a beg. Ivin yu we kam du nɔmɔ cheche pole, yu no, jɔs klik fɔ wi di layk bɔtin. It am fɔ wi. Jɔs it am layt, pliz. So wi muv, mi brɔda. Mohamed Bangura in kes, i rili dɔn siriɔs insay di APC. Ɛn i stil de gi kɔnfidɛns se man dɛn de kam o, man dɛn de kam. Bɔt a nɔ no, famili mɛmba dɛn, us pozishɔn una go lebul Mohamed Bangura. Lɛ wi go na di kɔmɛnt ba, lɛ una ɛp mi. A nɔ wan tɔk mɔch ɔn Mohamed Bangura in ishu. Wi de want fɔ si una yon opiniɔn ɔn Mohamed Bangura in yon ishu. Una tɛl wi ba na di kɔmɛnt aw una ret Mohamed Bangura in the politics of Mama Salon. Yu no dis man, I jɔs de lɛk dis tin we dɛn se, yu de ya, yu de yanda, tumara yu de so. Wi ɔl no di istri ɔ di stori ɔf Mohamed Bangura. Na di rizin dis we mek a kin ɔlwez tɔk se, dis patikyula tɛm we wi de so, yu fɛn lɛk most pipul dɛn de du dɛn yon tin dɛn. If yu nɔ no bɔt pipul dɛn rayt naw, yu nɔ go ebul no bɔt dɛn igen. Of course. Di kayn tin we wi de ɔndastand rayt naw, if yu nɔ ebul fɔ ɔndastand am, yu nɔ de gɛt am igen. Wetin a tray fɔ se? Fɔ mi, Mohamed Bangura, a gladi we i trit APC so. If yu si yu neba in pikin de tif, yu de ɛnkɔrej am fɔ lɛ i de kam tif tin dɛn to yu. Tumara, we i tif yu, yu go want fɔ se, "E," ɔ lɛ wi tɔn am di ɔda we. If yu pikin de go tif na neba os, i de kam na os, de gladi, de tek okulapa, de tay am. Wetin we dɛn tɔk mɔ, i kɔs. Sɔri, we dis tin dɔn swit am, tumara, we i de rɛdi fɔ yu, we i de tif, yu nɔ go ivin ebul fɔ opin yu mɔt fɔ tɔk, bikɔs da tɛm we yu wan tɔk naw, i de tinap pan yu kpip lɛk kankarwɔm. Na in de apin so wit Mohamed Bangura. APC wɛl no udat Mohamed Bangura bi. We Mohamed Bangura kam, di fɔs tɛm we mi notis am na PMDC. I gɛt wan in smɔl nyuspepa we usay Star Radio bin de fɔs na Sir Cat Stevens Street, bay Waterloo Street, smɔl Waterloo Street junction. Na de i bin gɛt dis in pepa. I yuz am mawt pat, mek mɔt mɔ, mɔt mɔ, te, bup. I ɛnta PMDC. Bɔbɔ mɔt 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 na PMDC te i nɔ ebul fɔ wetin, bikɔs i want fɔ put an pan sɔmtin dɛn we dɛn nɔ ebul fɔ ɔndastand dɛnsɛf. Yu no, bɔbɔ wan shek tel, i want fɔ gɛt in yon biznɛs. I go te i rayz to di pozishɔn ɔf nashɔnal chiaman fɔ di PMDC, Charles Smaga in pati. Wetin apin, wetin nɔ apin? Na i lɛf. I se i nɔ de gɛt wetin i tek. Na i lɛf. I go fɔm in yon pati we dɛn kɔl UDM. De de, de de, de de. Wan mɔni kam, a tink Goodluck Jonathan mɔni, dɛn gɛt drɔ drɔ, udat it mɔni, udat nɔ it mɔni. Na i kɔmɔt, i se di kayn, bifo dɛn de se ilɛkshɔn, jɔs lɛk Yumkella, 2012. Yɛs, 2012. Bifo dɛn de se di ilɛkshɔn, man dɔn diklia. Di man dɔn diklia. Na APC opin an fɔ am, dɛn wɛlkɔm am. Na i kam insay. Naw, i nɔ go yet to bɔy de abawt fɔ. Is wetin i de du rayt naw. Dɛn kɔl am anti-party activity. So naw, ɔl wetin i bin dɔn de du, Charles Smaga, i du UDM, na in i de du naw APC so. Na i spirit dɔn tinap. Di man nɔ gɛt ɛnitin. Wetin di man kɔnsan abawt na wetin i kin bɛnifit da momɛnt, na in i jɔs kɔnsan abawt. I gɛt fɔ tek kia ɔf in bebi we de na Amɛrika usay. In pikin de Amɛrika, i gɛt fɔ tek kia ɔf am. Di man na drɛg man, i nid mɔni. So way APC fɔ tɛl am se lɛ i wet? Rayt naw, di man dɔn go kech big pozishɔn, lidaship pozishɔn. APC, di lida ɔf di APC pati na palimɛnt. I dɔn kech ECOWAS wetin. So yu si aw di man de kech kech rayt naw? Udat want fɔ stɔp da man in big tɛm spɛndin? Bɔt lɛ a tɛl una sɔmtin abawt dis, di denja ɔf wetin Mohamed Bangura de du so rayt naw. Mohamed Bangura in politikal karia, ivin SLPP nɔ de trɔst am fɔ ɛnitin. SLPP nɔ de trɔst am fɔ ɛnitin rayt naw. Way a de se dis? Bikɔs i go rich tɛm we, yu no, if Mohamed Bangura gɛt ishu wit in pati, bikɔs naw kɔndishɔn gɛt fɔ de. Let's say APC gɛt fɔ ritɔn bak na palimɛnt. Ɛn we dɛn de go na palimɛnt, dɛn gɛt fɔ gɛt nigoshieshɔn. Ɛn amɔng di dimand, mi nɔto dɛn o, a nɔ no, bɔt wan ɔf di dimand we dɛn de mek na dat Mohamed Bangura fɔ kɔmɔt na palimɛnt. Bikɔs di lida ɔf di APC pati gɛt fɔ rayt lɛta se dɛn nid fɔ yuz 77K agens Mohamed Bangura fɔ anti-party activity. Yu ɔndastand wetin a de tray fɔ tɔk abawt? Klia. So naw, i gɛt fɔ luk at in dis nigoshieshɔn, di gɔvmɛnt go gri ɔ i nɔ go gri. If di gɔvmɛnt gri, we a se gɔvmɛnt, a min Abass Bundu ɛn di SLPP, if dɛn gri bikɔs ɔf di agrimɛnt ɔ di nigoshieshɔn we dɛn go go intu, a nɔ no, di dil we dɛn go go intu, dɛn Mohamed Bangura in politikal karia dɔn dɛnt. Bikɔs i nɔ go de na APC, ɛn dɛn SLPP nɔ go luk am wit ɛni siriɔs yay. Yu ɔndastand? Klia. So a nɔ no nɔmɔ naw wetin go gɛt fɔ apin. Bɔt mi no se if Mohamed Bangura gɛt fɔ lɔs in politikal karia, if APC gɛt fɔ ritɔn, wan ɔf di fɔs dimand ɔf APC bifo dɛn de ritɔn, na Mohamed Bangura fɔ lɛf palimɛnt. bikɔs 77K gi dɛn di rayt fɔ du dat. Ɛn di spika fɔ abayd ɛn i fɔ rɛspɛkt dat. Dat na wan ɔf, na mi yon opiniɔn dis ɛn na mi sɔjɛshɔn dis rayt frɔm dis say usay a sidɔm so. 77K se ɛni mɛmba ɔf palimɛnt we de go agens in pɔlitikal pati by way of sitting, by way of voting, ɔ ɛni ɔda tin dɛn we na agens in pati, in other words, anti-party activity, di lida ɔ di chiaman ɔf da pɔlitikal pati de fɔ rayt ɛn infɔm di spika ɔf palimɛnt se dɛn want dis man fɔ lɛf palimɛnt. In other words, dɛn fɔ impich am ɔ dɛn ɔlwez tɛl yu kɔl am. Dɛn gɛt aw dɛn de kɔl am. I fɔ lɛf palimɛnt. So dis gɛt fɔ bi di wan ɔf di dimand ɔf APC, if at ɔl dɛn gɛt fɔ ritɔn. A nɔ no wetin na dɛn plan. Bɔt notwithstanding, wi si Samura Kamara dɔn go mit wit ɔl di mɛmba ɔf palimɛnt dɛn na dɛn. A tink na mɛmba ɔf palimɛnt dɛn nɔmɔ fɔs. Yep. Oke, dɔn mit wit dɛn, dɛn dɔn go diskɔs. Bɔt interestingly, mi, a nɔ sabi wetin i tɔk, wetin i tɔk sɛf, bikɔs a nɔ si vidio. A si raytɔp we kam ɔp, we di raytɔp na go lɛk dis. Se Samura Kamara tide, Tɔsde, Ɔgɔst 3rd, dɔn mit wit lida ɛn di prɛsidɛnshal, oke, kandidet ɔf di All People's, Dr. Samura Kamara dɔn engej ɛn tɔk wit di ilɛktɛd APC mɛmba ɔf palimɛnt dɛn na Makeni City, Bombali Distrikt. During the meeting, Dr. Samura Kamara expressed heartfelt thanks. In other words, i tɛl tɛnki to di APC ilɛktɛd MP dɛn fɔ we dɛn stand fast, we dɛn tinap tranga wan fɔ sɔpɔt di pati in disishɔn fɔ bɔykɔt ɔl lɛvɛl ɔf gɔvnans, inkludin palimɛnt. I se di bɔykɔt was initiated. In other words, kam abawt na rispɔns. Dɛn inishiet, dɛn kam wit dis kayn ɔf tin fɔ bɔykɔt, as di kɔntrovashal anawnsmɛnt, bikɔs ɔf di we aw dɛn anawns di June 24th jɛnɛral ilɛkshɔn rizɔlt bay di Electoral Commission, we na ECSL. Dɛn se we i de gi in adrɛs, Dr. Samura Kamara ɛmfasayz ɔ strɛs se di pati i kɔmit fɔ ristɔ dimɔkrasi ɛn di rul ɔf lɔ. And the rule of law, where am I? And the rule of law, and transparency and accountability, social justice and constitutionality. Na so Kamara kɔntinyu fɔ se. Ɛn in other words, i jɔs tɛl dɛn tɛnki ɛn se i gladi we dɛn stand bay am ɛn ɔda tin dɛn. Ɛn di ɛlda ɔf di pati dɛnsɛf pɔblikli, yu no, anawns, yu no, di intɛnshɔn fɔ kɔntinyu fɔ bɔykɔt, yu no, ɔntil dɛn mit dɛn dimand, ɛn we inklud di rilis ɔf ilɛkshɔn rizɔlt. In other words, wan ɔf dɛn dimand na fɔ lɛ ECSL go rilis di ilɛkshɔn rizɔlt we, o, shɔ, oke. ECSL rilis di ilɛkshɔn rizɔlt. A dɔn tink a dɔn jomp am tumɔs o. Lɛ a tray fɔ go bak smɔl bit. Oke. Sɔri o, sɔri, a dɔn jomp. Oke, bɔt besikli, dɛn kɔnsan dɛn we dɛn bin gi fɔ rez, fɔ lɛ di, oke, the APC parliamentarian absence is the direct consequence. Oke, so dɛn besikli se di we aw di APC palimɛnterian dɛn nɔ go na palimɛnt, i gɛt dayrɛkt kɔnsikwɛns to di pati. Yu no, disishɔn, wetin? Absence is a direct consequence of the party decision to boycott. Oke, fɔ lɛ di APC mɛmba ɔf palimɛnt dɛn nɔ go na palimɛnt na bikɔs as a result of wetin di pati, yu no, instrɔkt dɛn fɔ du, yu no, fɔ lɛ dɛn bɔykɔt ɔl gɔvmɛnt prosidins, yu no, as a way fɔ protɛst agens di ilɛkshɔn rizɔlt. Despite di ECSL dɔn overturn transparency and accuracy of the result. In other words, dɛn stil de go agens, dɛn se ɛvritin oke ɛn ɔl ɔf dɛn tin dɛn de. So in other words, dɛn jɔs tɛl dɛn plɛnti plɛnti tɛnki. Yu no, lɛ a jɔs lɛf am so fɔ naw, yu no, bikɔs na jɔs di sem tin, di ol sɔntin dɛn nɔmɔ. Dɛn jɔs tɛl dɛn tɛnki ɛn se wi gladi una stil stand bay una pati ɛn wisɛf de bay una, wi go kɔntinyu fɔ de bay una, ɔl ɔf dɛn tin dɛn. So fa, na dis na di tin we Samura Kamara ɛn di APC MPs dɛn diskɔs tide. In other words, tide as dɛn de du di sixth opening of parliament, dan dɛn desɛf de pan di mitin ɛn dɛn se dɛn stil want fɔ tinap tranga wan bay dɛn pati. In as much as Mohamed Bangura se dɛn go apia in the next few sittings. So in other words, a tink dɛn gɛt bɔt sɛvin sitin ɔ so. Bɔt naturally, fɔ lɛ dɛn ɔl lɔs dɛn sit dɛn, wɛl, dɛn nɔ kia bɔt wetin dat go bi, yu no, bɔt dɛn stil stand bay dɛn pati ɛn dɛn go stil de bay dɛn pati. Wɛl, dat na wetin apin tide wit Samura Kamara ɛn in members of parliament dɛn we pipul bin vot fɔ, fɔ go sidɔm na palimɛnt ɛn riprizɛnt dɛn. Bɔt bikɔs ɔf di we ɛn mana aw Konneh anawns di rizɔlt ɛn tek di rizɔlt, an ova am fɔsfuli to Caretaker Bio, we nɔto di wil ɔ di wish ɔf di pipul, dat mek di APC members of parliament dɛn se, sins dɛn want pawa, mek dɛn it di pawa ɛn bɛlful am. Bere bere wan, bɔt dɛn as members of parliament nɔ de go na palimɛnt fɔ go sidɔm de wit Maada Bio in bɛnbɛn ɛn yuki yuki ɛn dabaru lɔs dɛn. Wi nɔ want fɔ go insay da dip dip wan. Wi want fɔ kam gi yu ɔpɔtyuniti fɔ mek yusɛf kɔl ɛn tek pat na di program. Kɔl ɛn tek pat na di program. Dis na Wi Yard. How many minutes? How many calls? Lɛk yɛstade. 1:30 minutes. 2 minutes, 10 calls. 2 minutes, 10 calls. Yeah. Yɛstade, mɛni pipul bin kɔl, eh? So wi gi dɛn 1 minute, 30 seconds. 1:30, wi gi dɛn 15 calls. Yeah. So tide gɛt 1 minute, 30 seconds, ɛn wi de tek 15. A de kɔnt o. Mi mathematics de na mi an i de. A de kɔnt. So fambul dɛm, kɔl ɛn tek pat na di program. Bɔt bifo dat, wi gɛt 1,185 pipul dɛm we de wach di program. Na onli 488 dɔn layk di program. Please hit the like button fɔ wi. Ɛlo, kɔla, yu nem ɛn usay yu de kɔl wi frɔm? Mi nem na Usman. A de kɔl frɔm London. Ɔrayt, Usman, yu wɛlkɔm on the show. Yu gɛt 1 minute, 30 seconds. Go ahead. Yeah, a want fɔs tɔk bɔt Alpha Khan. Yu no, Alpha Khan, yɔŋ pɔlitishan, lɛk wi sabi. Yu layn tu bad. Oke, yu ridyus di volyum ɔf di sɛt we yu de wach wi frɔm. Yu de gɛt mi naw? Wi de gɛt yu as lɔng as yu dɔn ridyus am. Go ahead. Yɛs, Alpha Khan na a seasoned politician. A biliv a bin de diskɔs wit sɔmbɔdi very close to me regarding Alpha Khan. A se if na bin APC bin win, Alpha Khan na di kayn pɔsin we wi tɔk se na prodigal son. Wi ɔl fɔ bin si am na social media se na prodigal son, i wan kam bak. So wi nɔ fɔ bɔda bɔt Alpha Khan. Dɛn a sɔpɔt di stand we di APC tim tek, which is nice, ɛn a biliv se dɛn go ebul kip ɔn, bikɔs a ɔndastand se dɛn se sɔm amawnt ɔf mɔni we alɛj se dɛn dɔn put fɔ dɛm. Yu no, a mek Mohamed Mbangula gɛt di gɔt fɔ se dɛn go kam bak. So a biliv se dis mitin tide we dɛn gɛt na Makeni, dɛn go stil kɔntinyu wit dɛn stand ɛn si. Bikɔs a biliv se di SLPP nid dɛm mɔ dan aw dɛn nid di 10 seconds. SLPP dɛm. All right, thank you very much. Lɛ a stɔp de. You're welcome, brother man. 1 minute, 30 seconds pan kɔl, ɛn wi de tek 15 calls. Naw, i lɛf 14 calls. Kɔl ɛn tek pat na di program. Ɛlo, kɔla. Yu nem ɛn usay yu de kɔl wi frɔm? Mi, a nɔ want fɔ lɛ una go de aks usay a de kɔl frɔm. Na gud ivin. Yu wɛlkɔm on the show. A bin vɛks pan una, bɔt 30 seconds. Yɛs, a bin vɛks pan una, bɔt una dɔn se sɔri, so dat I appreciate that. Yu no wetin? Mohamed Mbangula na wɛn i de kɛr pipul dɛn sɔnem dɛn, na in a de fil am fɔ. Bɔt Mohamed Mbangula na a pɔsin we a nɔ tu trɔst. Yu si, wan tin wetin de apin na dis kɔntri, if dɛn wan ya dɛn kɔntinyu fɔ mɛs dis kɔntri, Gɔd go tek akshɔn agens dɛm. Trust me. Yeah, thank you very much. Na dat nɔmɔ a go se. You're welcome, brother man. Hello, caller. Yu nem ɛn usay yu de kɔl wi frɔm? Yɛs, mi na Mohammed. A de kɔl frɔm Sierra Leone. All right, brother man, you're welcome on the show. You get 1 minute, 30 seconds. A de kɔl frɔm Qatar. Aw de? Una mek wi sik naw. Onli si una dɔn 2 days ya. All right. Thank God. Concerning dis Mohamed Mbangula issue. Udat na di lida? Eventually, dɛn na di leader of parliament? Bikɔs a luk confused, bikɔs we pɔsin se i bi leader of the opposition, na fɔ di chairs dɛm, di empty chairs dɛm, ɔ a nɔ no if na ya dɛn go sidɔm tide, dɛn go occupy ɔtel fɔ go occupy di folin folin dɛn we fɔ lɛ dɛn nɔ de si. Dis guy, a nɔ ɔndastand. I nɔ de shem. I nɔ de shem. Lɛk Alpha Khan dɛm. Na dɛn bi di kayn tɔk we i dɔn tɔk fɔ so, i dɔn se Maada Bio dɛn ɔl na kriminal dɛn, na dis, dat. A nɔ no aw i de fil. Bɔt dɛn man dɛn ɔl dɛn career dɔn dɔn. Dɛn fɔ di APC, Samura Kamara, lɛk i engage di 10 seconds. MP dɛn. Lɛ dɛn kɔntinyu fɔ engage dɛn, de tɔk to dɛn. Yu si? Ɛn dɛn ivin mɔni sɛf fɔ tek kia ɔf pipul we dɛn de na jel, we dɛn de na sɛl, di MPs dɛn. So a no se MP dɛn rɛdi fɔ. Ɛlo, kɔla. Yu nem ɛn usay yu de kɔl wi frɔm? Ɛlo? Yu de layv ɔn Wi Yard. Yu nem ɛn usay yu de kɔl wi frɔm, plis? Mi na Solomon. A de kɔl frɔm di skul fɔ di blaynd, Palap. Solomon, please reduce the volume of the set we yu de lisin di program frɔm, ya? Wi de gɛt negative feedback. Oke. Mi na Solomon. A de kɔl frɔm di skul fɔ di blaynd. Oke, Solomon, go ahead and give your point. Solomon, wan advays we a wan jɔs gi yu. A go advays yu lɛ yu nɔ de kɔl yu skul usay yu de kɔl frɔm, ya? Oke, sa. All right, go ahead. Wɛl, lɛk, wetin mi gɛt fɔ na de dɛn de mek lɔ dɛn. So, ɛn dɛn wi tink se, lɛk, we wi de yɛri so di palimɛnt. So a nɔ no if either without opposition ɛn dɛn palimɛnt go ebul go, bikɔs dis nɔto wan pati stet wi de liv ɔn. Ɛlo? Yeah. Yu de layv. Go ahead, Solomon. Yu gɛt 10 more seconds. So na in mek a de tray fɔ se, a de tray fɔ aks. Dɛn sɛkɔn, kɔnsanin bɔt wi pɔlitishan dɛn, lɛ dɛn no se naw tide na dɛn, bɔt ɔda lida dɛn go kam tumara. So dɛn lɔ dɛn we dɛn de put so, dɛn go damej di kɔntri. Thank you, Solomon. God bless you. Oke. Ɛlo, kɔla. Yu nem ɛn usay yu de kɔl wi frɔm? Ɛlo, a Bai Bureh. Yu de layv ɔn Wi Yard. Yu nem ɛn usay yu de kɔl wi frɔm, plis? A de layv. Dis na EU. Aw una de du? Tank Gɔd, EU. Aw yu de? Shembebe go tɔk to yu, plis. Da tin we una du, lɛ una nɔ ripit am egen o. Kɔrɛkt, ma. Shembebe de tɔk to yu, plis. Una gi mi anxiety. Oke, bɔt de a wan aks una wetin de go ɔn. So Mohamed Bangura, we dɛn mek am ɔl da wetin dat de, di spika gɛt rayt fɔ du dat de? Yɛ. Nɔto di pati gɛt fɔ chuz am fɔ bi lida? Yɛ, di spika na in de in charge of leadership. Oh, so i kin du dat. Oke. Oke, so wetin na di dil naw if APC nɔ go? So dɛn go bi a one party state? Is that what they are saying? Wɛl, until Mohamed Bangura de de, so dɛn go stil se nɔto wan pati. Oke. All right. Dɛn dɔn gɛt ɔl ɔf dɛn pozishɔn dɛn de. Oke. A no se na Bai Bureh tɛl Sengeh PF fɔ go awe. A no se na in du am. But it's all good. Oke, yu gɛt 10 seconds. All right, a no. Shut yu mɔt, a no. Yu gɛt 10 seconds. In fact, 5 seconds. Ɔrayt, tɛnki yu. A api fɔ yɛri una vɔys bak bikɔs una bin gi mi smɔl anxiety. Thank you. God bless you. All right, bye-bye. Yeah. Hello, caller. Yu nem ɛn usay yu de kɔl wi frɔm? Yeah, dis na Abdul de kɔl frɔm United States. Brɔda man, yu wɛlkɔm on the show. Yu gɛt 1 minute, 30 seconds. Go ahead. Okay, thank you. Alpha Khan de tek plɛzhɔ de lay to di pipul ɔf Sierra Leone, fil se in smat ɛn fil se i kin outsmart pipul. Bɔt di rizin way mek Alpha Khan de go ahead ɛn du dɛn tin ya, di midia de ɛp am greatly. Lamrana nɔ go tɛl mi se i nɔ no se wetin Alpha Khan bin de tɔk se na drɛv dɛn drɛv am na APC na lay i de lay. I bin fɔ dɔn chɛk am da moment de, so dat i go bi kiaful di nɛks tɛm we i de apia na pɔblik. Bɔt i jɔs gi am a free ride. Yu no, dɛn di wan dɛn we no na Alpha Khan sabi tɔk, Alpha Khan i gud, Alpha Khan, yu no, I mean, di midia nɔ de du wɛl fɔ wi. CHRAJ we kɔl dɛnsɛf iVerify ɔ iNonsense, dɛn de pik wetin dɛn de verify. Yu no, na di tin dɛn dis we de gi prɔblɛm na wi democracy. Dɛn fɔ Victor Fombi nɔ go tɔk, i bin dɔn once be a prisoner on death row. A tink se i de stroll carefully towards da pat de. Lɛ Gɔd ɛp am. Thank you, bye. Thank you. Hello, caller. Yu nem ɛn usay yu de kɔl wi frɔm? We had the call from Washington, D.C. You're welcome on the show. Good evening. Welcome back. Yeah, welcome back. Yeah, wetin mi want fɔ se na dis Bright Spyder biznɛs we Mohamed Bangura dɔn tek. Mohamed Bangura no se wetin de go, wetin insɛf sɛf de du i rɔng, ɛn ivin di SLPP, dɛn no se wetin Mohamed Bangura de du i rɔng, bɔt dɛn de yuz Mohamed Bangura fɔ kɔndol dɛnsɛf. Ɛn which of course dɛn no se i rɔng, bikɔs ɛvribɔdi no se wetin de go ɔn na palimɛnt i rɔng. Aw Mohamed Bangura go bi lida ɔf palimɛnt fɔ di ɔpozishɔn? Aw Mohamed Bangura go in wan grin? Na in na di lida, na in de na ɛdyukeshɔn kɔmiti, na in de na ECOWAS kɔmiti, na in de na ɔl di kɔmiti dɛn, bikɔs in wan grin na in de na ɔl di kɔmiti dɛn na palimɛnt. If dɛn kɔmiti dɛn de gɛt sittings, aw Mohamed Bangura go ebul divayd insɛf fɔ go yanda, i go yanda? I nɔ go bi effective. Dɛn no se i rɔng. Na jɔs wan palimɛnt dɛn de, wan pati palimɛnt na in de ɔpret, bɔt dɛn jɔs de yuz Mohamed Bangura as a cover. 5 seconds. We nɔ gɛt fɔ wok. Yu no, i sad. Wi pre dat Gɔd go rili intervene in di sityueshɔn na Salone. Brother man, God bless you. Seven more calls. Hello, caller. Yu nem ɛn usay yu de kɔl wi frɔm? Yeah, hello. You're welcome on the show. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm, plis? Yeah, a de kɔl frɔm di UK. Mi man, aw una de du? Wi tɛl Allah tɛnki. Aw yusɛf? Ɛvritin fayn. Oke. Mi man, if wi de fala ɔp during di kampen, bifo dɛn de du di kampen sɛf, if yu wach pan ɔl tru di pipul dɛn, di tu pati dɛn manifɛsto, dɛn fɔs tin de, dɛn bin se fɔ yunayt di kɔntri. Ɔlman na so i bin se, ɔl tru di pati dɛn. Dɛn fɔs tin wetin dɛn tɔk abawt fɔ yunayt di kɔntri. Ɛniwan we win. Na di SLPP na in dɛn pronawns se na in win. A de aks dis kwɛstyɔn to una naw. Dɛn de pan yunayt di kɔntri ɔ dɛn de pan divayd am mɔ ɛn mɔ? Fɔ dɛm, dɛn de yunayt di kɔntri. Bɔt fɔ mi ɛn yu, na divayd dɛn de divayd di kɔntri. Dɛn de ad fɔ divayd am. Yɛs, dɛn de ad mɔ ɛn mɔ. So tin luk vɛri scary. Lɛ wi nɔ fɔgɛt to, it's very scary. Wi nɔ no where we are. 10 more seconds. Ɛn dɛn arɛst, polis de arɛst sojaman. Yu dɔn si usay wi de go? Polis de go arɛst militri man. So na in dat. Thank you. God bless you. Six more calls. Hello, caller. Yu nem ɛn usay yu de kɔl wi frɔm? Yes. You're welcome on the show. How are you, sir? Thank God. Bɔt dis na anɔda bɔy. I dɔn tek bak a kɔl. Anyway. Papa, a go fɔwad gi una wan link. Lɛ una si wetin apin bitwin di, I mean, wi caretaker ɛn di minista dɛn we i sak. Na fɔ $3 million. Okay. Hello? Yeah, wetin? Bɔt a de kam fɔwad di link naw to una. Okay. Lɛ una mɔs go, I mean, go ova am wan de. Dis wan na rayt insay di rum de. Bɔt anyway, una tɛnki. Yeah. I'm happy back for, I mean, fɔ si una bak online. Wisɛf hapi fɔ gɛt yu vɔys bak na di os. Yes. All right. Take care. Yeah. Five more calls. Hello, caller. Yu nem ɛn usay yu de kɔl? Good evening, dis na Agiri. I reduce the volume of the set, abeg, before I drop the line. Usɛt? Yu gɛt prɔblɛm. Dis yu bad biznɛs. Anyway, nɔ it mi tɛm. Two things. A wan rɛb mɔt fɔ Mohamed Bangura in biznɛs smɔl. Go ahead. A nɔ wan lɛ pipul dɛn at dɛn ed fɔ Mohamed Bangura, oke? APC pati dɔn pul stetmɛnt, dɛn gɛt dɛn stans ɛn se dɛn nɔ de patisipet. So if Mohamed Bangura individually chuz fɔ go, first of all, di SLPP gɔvmɛnt, dɛn de mek ridicule of dɛnsɛf fɔ lɛ dɛn ivin de alaw dɛn tin de, bikɔs dɛn tin de na tin dɛn we di wɔl de luk ɛn laf. Bikɔs dɛn luk so ridiculous fɔ alaw wan individual afta a pati dɔn pul stetmɛnt fɔ de ful insɛf. Ɛn dɛn sɛkɔndli, dis Maada Bio in pis tɔk. A nɔ no if yu nɔ de tink aw yu dɔn sɔprɛs ɛn ɔprɛs dɛn pipul dɛn ya, tray fɔ kil a ol pati. Nɔt jɔs dat, te to afta ilɛkshɔn, yu stil, if yu bin gɛt chans fɔ kil dɛn pipul dɛn ya, yu fɔ dɔn kil dɛn. A nɔ no aw yu fil se dɛn sem pipul dɛn ya go go sidɔm wit yu na tebul fɔ tɔk pis tɔk. I'm very sorry, bɔt if na misɛf sɛf, ɛn a op se Dr. Samura and the rest of dɛn nɔ go du am. If na misɛf, a nɔ de sidɔm tɔk natin wit yu bikɔs yu nɔto reliable pɔsin. If yu bin gɛt maynd fɔ sɛn pipul dɛn fɔ go shut ɛn kil wi, if dɛn bin dɔn day. 10 sɛkɔns. So na dat nɔmɔ. A nɔ no wetin yu de tink, bɔt whatever yu de tink, i nɔ gɛt fɔ apin. Thank you very much. You're welcome. Wi de tek fo mɔ kɔls. Hello, caller. Yu nem ɛn usay yu de kɔl wi frɔm. Please reduce the volume of your set, caller. Please. Hello. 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 You're welcome on the show. Yu nem ɛn usay yu de kɔl wi frɔm, plis. Dis na Razak. A de kɔl frɔm London, Tottenham. All right. Excuse me. Go ahead. Yu gɛt 1 minit, 30 sɛkɔns. Oke, a jɔs wan tɔk bɔt di APC dɛn pozishɔn we dɛn tek. I think they did the right thing. Dis, a tink, na di biginin ɔf putin wi kɔntri na di rayt trak, ɛn nɔt jɔs wi kɔntri, di ol ɔf Afrika. Bikɔs dis du mi, a du yu shit we di kɔntri bin de go ɔn, we APC kam dɛn du dis, SLPP kam dɛn du dis, i nɔ de kɛr wi go no say. Na in mek wi de usay wi de so tide. Dɛn kɔntri ya we wi de so, na dimɔkrasi na in divɛlɔp na ya. Bikɔs we yu kam mek yu manifɛsto, if yu nɔ du di rayt tin, yu nɔ de gɛt di nɛks tam. Simple as that. Ɛn rayt naw, na England usay a de ya so, di rulin gɔvmɛnt de in a deep shit bikɔs ɔf di shit dɛn we dɛn dɔn du ya. And there is a possibility that dɛn de gɛt a wipeout na di nɛks kɔmin ilɛkshɔn. Ɛn if dɛn ebul retain 20 members of parliament, dɛn lɔki. According to the opinion polls rayt naw, we de go ɔn na so na UK na. So the position of the APC is the best position ever. 10 seconds. A political party dɔn tek na wi kɔntri. So fɔ tɔk, fɔ de west tɛm pan dɛn pipul lɛk Alpha Khan, fɔ Mohamed Bangura, it's just a waste of time, brothers. So dɛn pipul, lɛ wi jɔs lɛf dɛn aw dɛn de so. Thank you. Dɛn dɛn worse than the selfish interest we wi kin tɔk bɔt pipul. They are worse than that. Thank you, my brother. God bless you. Three more calls. Hello, caller. Yu nem ɛn usay yu de kɔl wi frɔm? Yɛs, mi na a concerned citizen. A de kɔl frɔm diaspora. You're welcome on the show. Yu gɛt 1 minit, 30 sɛkɔns. Go ahead. Yɛ, lɔng tɛm, a lɔng tɛm. Nɔto se una fɔ lɔs pan pipul dɛn. Wi sɔri bɔt dat. Wi dɔn kam bak. Yɛ, bikɔs una fɔ nɔ notis pipul dɛn, bifo una lɛf sɔm pipul dɛn so. Wi dɔn kam bak. O, tank Gɔd, tank Gɔd. Yɛ, yɛ, yɛ. Nɔ, wetin nɔmɔ, di kɔnsan we a gɛt, it's like wi jɔnalist dɛn, dɛn nɔ de ɛp sityueshɔn as alon. Dɛn de mek wi pɔlitishan dɛn, dɛn de go a smooth ride ova di intavyu we dɛn de intavyu pipul dɛn. Bikɔs a kin stil rikɔl dis Prince Adin dɔn ol prɛs kɔnfrɛns na State House. I se i nɔ go ɛva an ova ɛni pawa to di APC we wi de na a democratic state. I se i nɔ go an ova di pawa to ɔpozishɔn. Dɛn dis sem Prince Adin go bak na Radio Democracy, dɛn go intavyu am. I se, wetin i se? I se i want pis, i nɔ de kɔl di ɔpozishɔn, dɛn nɔ de wok witawt di ɔpozishɔn, or this and that. Dɛn di sem jɔnalist dɛn, dɛn nɔ gri fɔ rimɛmba am ɔf in pas spich we i dɔn gi. So na in mek a kin se wi pɔlitishan dɛn de go smooth ride. Ɛn Alpha Khan bak, Alpha Khan dɔn se, i se dɛn drɛb am tide, i se dɛn drɛb am na di pati. We i bin dɔn se bifo, i bin dɔn se, i se na in kɔmɔt. I se bikɔs di pati nɔ democratic. I se, yu no, di pati nɔ democratic. So a nɔ no aw jɔnalist dɛn kin intavyu pipul dɛn. A nɔ no aw dɛn kin intavyu pipul dɛn. Dɛn kin mek opposition de go a smooth ride. Thank you. Yo, so dɛn de mek, yeah, no problem, no problem, yeah. All right, wi de tek tu mɔ kɔl fɔ rawnd ɔp di program fɔ tide edition. Dis na Wi Yard Family House, we de bring yu di gud, di bad ɛn di ugly. Ɛn a kin tɛl yu se dis na Wi Yard University. Two more calls fɔ wrap up di program. Two, just two. No bonus, two. Hello, caller. Two more calls fɔ wrap up di... Please reduce the volume of your set, caller. Yeah, okay. A de kɔl frɔm di US. You're welcome on the show, brother man. All right. No, it's just the same concern we ɛvribɔdi de gi. Ɛn yu de tink bɔt wetin Madaki ɔlwez se fɔ pis. A wɔnda way i de ɔlwez kɔl pis we na in de kriet ɔl di ishu na di kɔntri. Di onli pis we fit na di kɔntri, na in fɔ luk insɛf to di mirror ɛn mek pis within insɛf. We i mek pis within insɛf, a fil se di kɔntri go gɛt pis. Bikɔs i nɔ de at loggerhead wit nobɔdi. Ɛn jɔs lɛk wetin di previous caller se, di jɔnalist dɛn jɔs tu bias bikɔs dɛn de willfully dodge kwɛstyɔn dɛn we dɛn fɔ aks we necessary, we fɔ trigger at least sɔntin frɔm di very fools dɛn, aw yu kɔl it, Prince Kanu. Dɛn dodge di salient kwɛstyɔn dɛn fɔ aks dɛn, dɛn nɔ de aks dɛn. So a nɔ no wetin de go ɔn rayt naw, wetin na di trajectory of the country. By the layman, wi no se di kɔntri nɔ de go rayt rayt naw, bɔt wi op fɔ di bɛst, we a nɔ si anytime soon. So a op se, ɛn a wan tɛnk una tu fɔ di gud wok una de du. Thank you too, brother man, for calling. God bless you. Fɔ wrap up di program tu, jɔs. All right, one more call, just one, single one, lotto number 1, number 1. One more call fɔ wrap up di program. Kɔl ɛn tek pat. Yu bi di las lucky caller fɔ tide edition. The last, just one. One more call. Ɛn afta 1 minit, if a nɔ gɛt di wan kɔl we a de wet fɔ, wi de rawnd ɔp di program ɛn jɔyn una bak tumara. Nɔ fɔgɛt fɔ hit di like button fɔ wi. Oke, wi gɛt di las lucky caller on the show. Hello, caller. Yu nem ɛn usay yu de kɔl wi frɔm? Bosti from Belgium. You're welcome on the show. Yu gɛt 1 minit 30. Frɔm usay? Yu kɔl frɔm usay? Belgium. All right. Once again, you're welcome. Go ahead. Yu gɛt 1 minit 30 sɛkɔns. Just simple advice. And anyway, wi jɔs de buttress tin dɛn naw. Dɛn no wetin de go ɔn. Di onli tin we a de tɛl di opposition, APC. Oke, nɔ lisin yusɛf. Yeah, okay. Reduce the volume of your Yeah, okay. Yeah. APC, lɛ dɛn ste usay dɛn de. Jɔs lɛk wetin Adebayo kin se, usay yu de, na de yu de. Ɛn na wi gɛt di man dɛn insay di man dɛn. So APC, lɛ dɛn ste usay dɛn de, lɛ dɛn nɔ jok atɔl, bikɔs wi de yɛri tumɔs flying news se dɛn de go na palimɛnt ɛn dɛn gi dɛn mɔni fɔ go na palimɛnt. All right. So dɛn flying news dɛn de, a op se dɛn nɔ kɔrɛkt. Thank you. Dɛn nɔ kɔrɛkt, ɛn dɛn dɔn stand bay dɛn pɔynt se dɛn nɔ de go, yeah? Okay, no problem. Thank you. Dis na bonus kɔl. Hello, caller. Yu nem ɛn usay yu de kɔl wi frɔm? A de kɔl frɔm di United States. You're welcome on the show. Go ahead, yu gɛt 1 minit 30 sɛkɔns, ɛn yu na di las, las, las kɔla we de klos di program fɔ tide. Oh, okay. Thank you for that and welcome back. Thank you. I miss you guys. Wi mis una sɛf. You know, we Wetin a fil se, wetin di SLPP de tray fɔ du, ɔl na dray yay kɔva shem dɛn de mek rayt naw. Dɛn de fil di pen insay. Dɛn no ɛgzaktli wetin de na Maada Bio in bren rayt naw. Maada Bio nɔ de slip. Mek dɛn nɔ ful nɔbɔdi na Sierra Leone. Rayt naw, Maada Bio insɛf sɛf no di kayn ɔf trɔbul we i dɔn wɛr insɛf pan. I nɔ jɔs no aw fɔ gɛt awt pan am. Na in mek dɛn Prince Hardy de go na 98.1 FM, de du dis, de du dat. Ɔlman de kam, pis, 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 pis. Dɛn de in trɔbul. Maada Bio knows it. Na dray yay kɔva shem dɛn ɔl de mek. We dɛn go na pɔblik, dɛn de mek lɛkɛ fɔ se all is well. Bɔt we dɛn go biɛn closed doors, dɛn no ɛgzaktli usay i de pinch dɛn. Mek nɔbɔdi nɔ ful yu, ya. Dɛn de fil am bad bad wan. Dis na reliable source a de tɛl una so. Ɔlrayt. Reliable and authentic. Thank you so much. Yes. Thank you. Yeah. God bless you. You're welcome. Bye-bye. Yeah. Wɛl, ɔf kɔs, famili mɛmba dɛn, na so wi de tek wi tɛm fɔ ɛnd di program fɔ tide edishɔn. No se tumara wi de kech yu ɔp insay di pɔt, we na di kol rɛs pɔt we wi kin ɔlwez bring yu na mɔnin. Nɔ fɔgɛt fɔ kam ɔn tumara. Wi gɛt anɔda impɔtant, impɔtant, impɔtant infɔmeshɔn insay kol rɛs tumara we go intrɛst yu fɔ lisin ɛn we yu go bɛnifit frɔm. So far, so good. Mi na Baiburɛ Kablai. Na so wi de tek tɛm fɔ lɛf una ɔntil wi mit egen tumara. Mi na Sembe Pierre, di freedom fighter, ɛn a jɔs want fɔ rimaynd yu se di 14 to di 20, wi de go lɔnch. Di 14 to di 20, a de go vakeshɔn. In other words, a de go liv, a de go ɔlide. So wi de tek da brek. Dat de i plan. Ya, nɔto impromptu, nɔto ɔtomatik, nɔto imajɛnsi, nɔto. So lɛ dɛn nɔ se yu nɔ notis wi o. Yeah, so di 19 to di 20, sɔri, di 14 to di 20 of this month, wi de gɛt a brek, shɔt brek, ɛn afta dat, a nɔ shɔ se wi gɛt fɔ gɛt brek. Wi nɔ plan sɔntin. Yeah. So pliz, wi de beg una, yeah, se wi de tek a brek frɔm di 14 of this month to di 20. Na nɛks wik Satide, nɛks wik Mɔnde. Nɛks wik Mɔnde. Nɔ, nɔ, nɔ. Nɛks 2 wiks, wet, a gɛt fon. Frɔm di 14th. So pliz, ɛn if yu nɔ layk di program yet, pliz kɔnsida fɔ du so. If yu nɔ sɔbskrayb to di sho yet, pliz kɔnsida fɔ du so. Yeah, nɔ, na wik afta nɛks. Wik afta nɛks Mɔnde. Wik afta nɛks Mɔnde. So pliz, yu we nɔ sɔbskrayb yet to wi, pliz kɔnsida fɔ du so ɛn sɔpɔt wi fɔ lɛ wi rich wi 100,000. I dɔn te wi de beg fɔ rich 100,000, wi nɔ rich. Ɔ dis trip, a tink se wi famili mɛmba dɛn de ɛp wi fɔ mek wi rich Ɔgɔst. Sɛptɛmba, Ɔktoba. Sɛptɛmba, Ɔktoba. Oke, lɛ wi tɛl una di sikrit. Wi gɛt deadline we na Ɔktoba. Dis Ɔktoba, if wi nɔ rich 100,000, wi de go 2 mɔnt vakeshɔn. Nɔto go wi de go. Dɛn de pɔnish wi bikɔs i dɔn te, wi bin dɔn sɛt ɔp di tagɛt, dɛn de pɔnish wi. Exactly. Ɛn we dɛn de pɔnish wi, nɔto jok, nɔto jok. We dɛn de pɔnish wi, wi ɔl go fil am smɔl. So una we nɔ sɔbskrayb yet, una pliz kɔnsida fɔ sɔbskrayb. Una we una nɔ share yet fɔ lɛ ɔda pɔsin kam insay, una pliz kɔnsida fɔ du so. So bay Ɔktoba wi go it di layn, di wetin. Ɛn wet o, wet, wet. A ɔndastand sɔntin risɛntli. Se if wi rich 100,000, wi de gɛt awɔd, ɛ? Big time. Wi ɔl de gɛt awɔd. Yɛs. Wi ɔl. Oke, so yu want fɔ bi pat ɔf dat? I jɔs dɔn kam na mi. Wi ɔl. Di mɛsej bin kam insay. So wi ɔl gɛt dis, aw dɛn kɔl am? Tagɛt. Tagɛt fɔ di awɔd. So fɔ lɛ wi ɔl as a famili gɛt dis awɔd, yeah? YouTube, if wi rich 100,000, dɛn gi wi silva mɛdal, ɛ? Big wan. Bɔt fɔ wi ɔl. Na, infakt, nɔto mi nem de de, nɔto Baiburɛ nem de. Na wi ɔl nem de de. Wi, yeah. So, oh, I got a joke. So pliz, pɔsin dɔn kɔl we na wi yad. In nem na wi yad. I mis. Nɔ, i nɔ mis o. Na in nem dis. Wi yad. Yu de go. Na in nem dis. Salon. Oke, wi dɔn gɛt nyu wi yad. Wi yad Kushebo. Ɔlrayt. So, pliz, una lɛ wi yuz dis ɔpɔtyuniti. Naw wi dɔn gɛt di jok. Wi gɛt a tagɛt fɔ Ɔktoba, we if wi nɔ ebul fɔ rich 100,000 bay Ɔktoba, wi nɔ go bi pat ɔf da awɔd de, we na fɔ gɛt a silva mɛdal fɔ 100,000. So please, please, if yu nɔ subscribe yet, please consider fɔ du dat. Ɛn interestingly, lɛ a tɛl una wetin go bi di juice out of this all. Ɛn yu gɛt fɔ bi pat ɔf da wan de. I go bi se wi go bi di fɔs chanɛl insay wi yad we de dil wit wi yad issues dɛn, Sierra Leone, yɛ, we go gɛt da big time award de. So na a big time celebration, rayt? If wi pipul dɛn mek wi gɛt am. Di fɔs insay Sierra Leone. If dɛn mek wi gɛt am. Fine. So let's go for it. October, wi fɔ gɛt da award. I think it's about time we begin fɔ de propagate da wan de seriously. All right. So let's go for it. 100,000 silver award, ɛn wi present am to una. How about that? Thank you guys. Wi appreciate una. Well, until we meet again inside another beautiful edition of a program we wi kɔl Wi Yad. Mi nem na Sembe Pierre, the freedom fighter. God bless wi kɔntri Sierra Leone, we wi kɔl Wi Yad. Jɔyn mi in di mɔnin, 9 a.m. Salone time for a program we wi kɔl Cold Rest. Oyo, oyo, Ragga Spice. Oyo, Mama Salone Jaka. Question and answer. See mi through, yeah. Yeah, yeah, yeah. Dɛn se dɛn wok. Dɛn se dɛn tif mɔni. Ɔl di promises we dɛn mek, o, wan dɛn nɔ fulfil. Dɛn se dɛn go bil di brij. Di pat de flay bɔku. Ɔl di promises we dɛn mek, o, wan dɛn nɔ fulfil. Dɛn se kɔrɔpshɔn go dɔn. Yu na dɛn kɔrɔpt. Ɔl di promises we dɛn mek, o, wan dɛn nɔ fulfil. Dɛn bin se yut dɛn go smayl. Luk we yut dɛn de kray. Ɔl di promises we dɛn mek, o, wan dɛn nɔ fulfil. Mi have to tɛl dɛn di stori.